Feliz djaranson y bon bini den otro edicion di Na Cas cu Edjean. Nos ta bibo y directo for di mi cas y awe den nos hogar nos ta hopi honra di tin e presencia di e dama cu ta na cabes di e gobierno di nos pais, e dama cu tin e timon di nos pais. Prome cu mi introduci mi invitado, mi kier felicita tur hende cu awe ta cumpliendo aña. Nos ta desea boso hopi aña mas di bida, yena semper di lo miho. Un pabien inmenso, por cierto, y hopi special na nos planta nacional di television Telearuba, cu awe ta cumpliendo 58 aña di existencia. Pabien na tur mi amigonan y coleganan di e canal aki, y danki pa tur loke cu boso a comparti cu nos pueblo durante casi 60 aña. Mi ta desea boso hopi forsa, pero tambe hopi creatividad, hopi exito y sigur hopi bonanza. Awe na final di e show, nos tin un special treat pa boso tambe, un special treat musical. Nos amigo Tony Sherman a manda mi su grabacion y video mas recien y a pidi mi pa compartie cu su hendenan di Aruba. El a pidi mi specificamente pa mi dedica di su parti na e pueblo di Aruba e video aki. Pues na final, full na final di e transmision, nos ta cera cu e video aki. Papiando di musica, mañan anochi y djasabra anochi mi ta presenta un recital magico y hopi intimo hunto cu Chris Cross aki mes den e Kunuku Wonderland di mi cas. Pero solamente 25 hende por atende cada bes. Mi no echt promove, manera cu semper mi ta promove mi shownan, pasobra mi sa cu hopi hende lo rabia cu mi si nan keda afo. Pero nos ta haci algo hopi limita, pero m'a dicidi si di comparti e informacion den mi vodcast di awe pa at least mi bisa: "Ey, ma laga bo sa." Pa mañan nos por acomoda kisas entre 3 pa 4 persona mas y pa djasabra tambe mesun cos. Dus, si seriamente bo kier sinta, disfruta di 3 ora di bon musica den un ambiente hopi relaha y hopi safe, cu ta inclui bo bebida y bo snacks, plus na e propio cas di e artista aki, cos cu nunca m'a haci den mi carera musical, manda mi mensahe pa mi duna bo mas informacion. Shona, nos ta den pandemia y en bes di sinta keha of sinta man cruza, mi ta kere nos tin di busca formanan creativo y safe pa sigui sobrevivi. Papiando di creatividad, mi ke djis recorda bo cu mi no ta un periodista, mi no ta un journalista, mi no ta pretende di ta un tampoco. Mi ta un artista. Un artista cu ta invita personanan interesante den e privacidad di su cas pa conversa di bida, conversa di temanan y topiconan cu e artista aki ta haya necesario y hopi interesante. Pues no expect cu mi ta bay ataca ningun invitado. Mi por ta critico, mi por cuestiona, pero ta cua bon host of cua bon anfitrion ta invita un hende den su cas pa bay trate malo? E no ta bay asina, toch? Well, at least no den nos cas, alright? Bueno, mi invitado di awe a huramenta 9 dia pasa, si, como prome ministro di nos pais pa di dos bes. Y a cuminsa su di dos termino di gobernacion como tal, pues loke cu awor nos conoce como Gabinete Wever-Croes number 2. Un carera politico no tabata parti di su vision di bida, ni su ambicion personal. Prome cu el a bira politico, e tabata hiba un bida basta trankilo, e tabata abogado di profesion, cu specialidad riba fiscaal recht, y tabata lidera departamento di impuesto pa mas o menos 13 aña. Ta na 2009 su bida ta cambia completamente na momento cu e ta acepta e reto ta drenta arena politico y tabata tin e coraje pa somete su mes bou di e vergrootglas politico. Manera cu el a bisa varios bes, como scucha den conversacion, como hende muhe, e mester a traha extra duro pa por a prueba su capacidad di ta un politico capaz y di por tin e posicion di liderazgo. Na 2001, el a bira lider di Movimento Electoral di Pueblo. El a experiencia cuatro eleccion parlamentario caba, tabata parlamentario di nos pais entre 2009 y 2017, y despues di eleccion di 22 di september di 2017, el a wordo apunta y a haya responsabilidad pa forma un gobierno nobo, y asina nos a conoce Gabinete Wever-Croes number 1. Y pa prome bes den historia di pais Aruba, nos a conoce un hende muhe como prome ministro di nos pais. Despues di apenas un siman como ministro presidente di Aruba, el a wordo confronta cu e prome di varios crisis agudo cu nos pais a conoce, e crisis social. Esaki a pone su resiliencia, su capacidad como lider y su determinacion na prueba. Di un forma critico, hopi di nos a observa e y su prome gabinete durante añanan tras di lomba, confrontando un crisis tras di otro. Pero locual cu mi ta sigur cu ni nos, ni e, tabata prepara p'e, tabata e crisis cu a cuminsa dia 13 di maart 2020. Un crisis di salud cu pa mas cu un siglo ni mundo ni nos isla a conoce. Un pandemia cu a trece cune otro crisisnan tambe, manera un crisis economico, un cantidad hopi mas grandi di casonan di problema mental, hopi manifestacion y te hasta un crisis politico den pleno pandemia. Como politico y como lider di nos pais, claro cu ta wordo cuestiona tambe y ta ricibi masha hopi critica continuamente, incluyendo critica, por ehempel, for di nos sector cultural y creativo, cuestionando, por ehempel, di con cierto decisionnan a wordo tuma di forma cu nan a wordo tuma y expresando cu ta perhudicando un cultura cu ya tabata den crisis caba prome cu pandemia. Ultimo eleccion, sin embargo, tabata duidelijk cu mas di 7.500 persona a confia, a premia, a reconoce su trabou y probablemente te hasta demostra nan gratitud pa e forma cu el a lidera nos pais durante e pandemia aki. Con cu bo kier interpreta, ta e vote getter di eleccion 2021. Pero con lider di un pais ta mantene su mente sano y su caracter fuerte pa por deal cu tanto crisis? Ki evaluacion e ta haci prome cu tuma un decision? Kico ta su motivacion pa sigui den politica? Ki impacto y ki influencia e lo kier tin riba e actitud y e conciencia di henter su comunidad? Ki legado e lo kier laga atras? Con el a percura pa e posicion di ser femenino, por ehempel, por ta aun mas miho den nos comunidad? Awe nos ta bay combersa di esaki y si e tempo duna, di mucho mas. Mi kier yama bon bini den nos cas, Prome Minister di pais Aruba, señora Evelyn Wever Croes. Bon nochi, Madam Prime Minister. Masha danki pa acepta e invitacion y bon bini den nos hogar. Bon nochi, Edjean. Danki pa e invitacion. Bon nochi na tur esnan cu ta siguiendo nos. Un placer ta aki. Hopi contento di tin Prome Minister cerca nos. Prome cu mi sigui cu e conversacion, mi ta gusta puntra den caso cu mi tin un mandatario mi dilanti, con mi mag di referi mi mes na Prome Minister awe nochi? Na mi nomber. Evelyn. Evelyn, si. Ok, masha danki pa esey. Dus bo scucha bon, pa bo no reclama mi despues. Mi mag di referi na dje como Evelyn. Ta e manera cu mi tin hopi aña conociendo y conversando cu ne. Con ta, Evelyn? Bon, bon. Y abo mes? Bon, nice como a cuminsa y hay un pregunta caba di Prome Minister. Ami ta bon. Contento. Un tiki nervioso na principio, pasobra mi di mi ta bay entrevista eigenlijk Prome Minister di pais Aruba, pero nos conoce otro hopi aña. Pero si, tin un rol di hopi respet, un rol cu ta hopi importante pa pais Aruba. Con ta cu salud? Salud ta bon, danki. Si? Ta gañabo mi un poco cansa, pero salud ta bon. Con a bay cu e proceso di formacion? Sobre mi a scucha, m'a mira Evelyn riba hopi video, hopi reportahe cu a wordo haci, y cierto di e expresionnan cu a duna, mi no ta bay haci pregunta specifico riba dje, pasobra ya mi ta imagina hopi hende lo aki, pero con a bay cu formacion, y directo e pregunta, kico bo a haci diferente e biaha aki, den e proceso di formacion, cu bo no a haci kisas na 2017? E proceso di formacion ta un proceso hopi intenso, ta un proceso cu ta tuma hopi, hopi tempo y hopi energia, pero pasobra e ta un proceso asina importante. Bo tin cu dun'e tambe tur atencion, tur energia. E no ta un trabou regular. Bo mester imagina cu si normalmente bo tin, bo pone 6 luna pa haci un proyecto, anto esaki ta un proyecto cu bo tin cu keda cla cu mas lihe cu posibel. Y ta delicado, dus bo tin cu haci mas miho cu posibel. Bo no tin un handboek, no tin un manual cu ta bisa bo, abo bo bay pay, abo bay pay, manera ora cu nos ta viendo cu nan cu e GPS, so bay links, bay rechts, bay links, bay rechts. Esey bo no tin ora di formacion. Bo tin si guia nan, bo tin un decreto, bo tin un par di liña, pero cada caso ta diferente. Anto, na cada punto cu bo yega, bo tin un punto pa ok, mi tin cu sigui bay mas leu, of mi tin cu busca tal camino, mi tin cu busca tal informacion. E ta un temporada cu tuma su tempo, ma tuma mi tempo pa haci tambe, mi tur mi energia den dje. Y pasobra e ta un proceso asina, asina importante. Tur wowo di henter Aruba ta riba e proceso ey despues di un eleccion. Loke bo no kier ta, pa ora bo caba cu e parti di formacion, anto bo ta haya bo cu cierto temanan cu bo no a atende. E por ta, por ehèmpel, den negosiashon ku e partner di koalishon, ku bo yega na sierto palabrashonnan, anto despues a resultá ku tòg bo sa tabata tin algu ku no tabata duidelijk, anto ata e koalishon ta kibra hopi lihé despues di forma. Bo no kier esei. Òf bo no kier tampoko den e proseso di screening, ku ta un proseso mas delikado, ku pasobra bo a bai pura hasié, bo no a wak tur kos i despues e kosnan ta pop up, anto ta bira un problema. Ke men, e ta hopi intenso. Kiko mas di diferente? Pa kuminsá, klaro, pa mi tabata ful diferente. Mi tabata tin ya kasi kuatro aña den gobièrnu, mi tabata konosé e retonan prinsipal di nos pais. Pero mi tabata sa tambe na kiko mi no a dediká atenshon e último aña i mei dor di e pandemia. Anto mi a bisa bo sa, e periodo di formashon ta un periodo ku normalmente un formador ta papia ku stakeholders. Laga mi hasi esei diferente. Esei mi a hasi hopi diferente. Pa kuminsá, mi a skohe pa nos papia ku stakeholdersnan eksterno, no interno. Kuatro aña pasá nos a papia ku esunnan interno, departamentonan di gobièrnu pa nos sa what was going on, paso nos no a haya kasi informashon. Pero ya, awor nos tin e parti interno kaba, nos kier a nos kier a eksplorá e parti eksterno. Tambe mi a disidí ku mi no ta hasié mi so. Normalmente un formador ta hasi esei su so. Pero mi a disidí ku mi no ta hasié mi so pa dos motibu. Uno ta pasobra ku e ta e ta krea un base di konfiansa mas grandi entre partnernan di koalishon, bo ta siña konosé otro mihó i i bo ámbos partido, un partido manera di nos ku ya tabata den gobièrnu i un partido rais ku ta nobo den gobièrnu, ta kuminsá ku e mesun startpositie, ku e mesun informashon di kiko tur ta biba den komunidat. Esei ta ta hopi hopi importante pa mi. E di dos motibu pakiko mi a hasi el asina ta pasobra ku mi ta ta kier pa nos a sinta ku hopi stakeholders. Dus mi a tuma mi tempu, traha un par di strategia, delineá kua ta e gruponan ku nos ta bai invitá i nos a reuní ku mas di shen stakeholders. I ami ami a enjoy kada un di e reunionnan masha masha hopi mes. Mi a siña hopi, ma no ta tur tur reunion ta mes Leuk tur ora, pero esakinan tur, tur tabata interesante. Okay. Nan tabata constructivo, positivo. Bo sa kiko tabata asina bunita? Tur ku nos a papia ku nan, nos no a kaba di papia ku tur ainda, no? Esei mi kier a puntra, Nos pero no, okay, pa nos, kontestá mi pregunta nos no kaba. a kaba, no. Okay. Mi shen, bo a bisa nos a papia ku mas di shen, pero ta shen so. Ja. I, i, i tin áreanan ku nos no a yega na nan mes. Okay. Pero kada un di e hendenan ku nos a papia ku nan ta trese un reto i e problemanan den e área, pero nan mester trese solushon. Okay. Anto kiko ta mas bunita ku na e momento ku bo ta bai drenta un gobièrnu, sabiendo ku tin hopi reto na bo pais, bo ta weta ku tin hopi hende ku ta willing pa yuda bo traha na e solushon. Tin e boluntat Anto ei ora nan. Esei ta Okay. ègt e parti mas bunita. Promé ku formashon, despues di elekshon, ora ku eigenlijk gobernador a apuntá mi komo formador, mi ta bisa, mi ta kansá, ta di unda mi ta bai saka energia nobo pa kumsa goberná? Pero mi a hay'el den esaki. Kada un reunion ta ta duna mi Ah, energia okay. renobá ku mi tabata tin mester pa mi bisa na final, awor mi ta kla p'e. Awor aki mi ta recharge. Ta e, e reunionnan ei a recharge mi ku mi ta bisa mi ta kla pa e siguiente, pa e di dos biaha. Ok, sa aki a pone mi wak e proseso den un diferente lus awor. So mi tabata, mi tabata sigui e proseso di mira e stakeholdernan ku, ku ta wòrdu invitá pa kombersá. Anto mi tabata wonder eigenlijk kiko, kiko, no precies kiko tabata wòrdu papiá, pasobra bo tin un idea ora nan sali, nan ta, nan ta splika prensa esei, pero pa skucha ku e boluntat t'ei pa asistí den e proseso di krea desaroyo positivo, di krea adelanto, hopi importante i hopi interesante pa sa esei. Awor den e proseso di kampaña, tur, tur kampaña mi ta imaginá desde 2009 bo ta eksperensiá kosnan diferente. E kampaña aki hóbennan i generashonnan mas nobo ku por a vota tabata hopi mas engaged ku último den kualkier otro elekshon. M'a mira ku bo tambe pone hopi atenshon riba e generashon aki, bo ta riba TikTok, pa bo por a yega na e generashon akinan. E ta un di mi plataformanan favorito, by the way. Kiko boso lo sigui hasi pa ta hopi mas engaged ku e generashonnan nobo aki, pa nan tambe sinti ku nan nan tin un bos i nan por partisipá? Bo mi ta kere social media souiso ta ta en todo kaso trese bo mas serka. Bo no por komuniká maneho, vishon, eseinan atraves di TikTok fásilmente òf ekstensamente. Korekto. Pero e importante ta pa kada hóben tambe ta engaged, pa e konosé e kara, pa e mira ku nos ta hende i nos tambe sa hasi kosnan, no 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 ta kosnan strak i stijf so nos ta hasi. Ja. Pero mi ta kere hopi den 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 reach out, sea den via skolnan, via organisashonnan deportivo, organisashonnan kultural. Pa nos ta mas serka di e hóbennan. Pasobra ku loke ta importante ta pa nos skucha, pa nos haya sa kiko ta loke ta biba den den e hóben su su kabes, den su mente, kiko ta su deseonan. Paso ta asina bo ta midi, esei ta e pulso eigenlijk di bo futuro. Pa hopi tempo, mi ta kere nos tur i ainda no, nos ta buskando e mihó manera pa nos por tin e dede riba e pulso einan, pa nos sa eksaktamente ta kiko ta loke nos tin ku hasi pa nos hóbennan por logra loke nan kier logra. Mi kasi mi ta bisa logra loke nos kier pa nan logra, no, loke nan kier logra, pasobra ku e realisashon ku bo tin ku duna e hóben su espasio pa e hasi lokual ku e ta deseá di hasi, E ta un realisashon ku awor mi ta papia kasi komo mama, e ta tuma tempu i esfuerso. Pasobra nos ta ingesteld, nos ta programá di tal forma ku nos sa mihó, ta berdad? Nos sa kon ta mihó pa nos yunan. Pero awor bo ta bezig ta deal ku un par di generashon ku ta hopi vocal. Sí. I no tin ningun problema pa ekspresá nan opinion. E ta un realisashon ku nos no sa kiko ta mihó pa nan, p'esei nos tin ku skucha. Skucha nan. Anto ora bo ta skucha i ora bo sa unda abo komo adulto i sigur nos komo gobièrnu mester stimulá, mester yuda pa e hóben por realisá su potensial máksimo. Awor den e mesun trend aki di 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 ku in a way polítika ta evolushoná, e manera di di hasié, e manera di komuniká, pandemia ku a trese un aselerashon digital tambe kuné ku hopi hopi di e kampaña por ehèmpel ora hasi riba un plataforma mas digital pasobra no por a yega na kas di hende etcetera. Pero papiando di diferente, dus e manera diferente di hasi politica cu ta un topico cu a resalta masha hopi mes den campaña. Un grupo grandi di hende tabata desea un un tipo di politica nobo. Con bo ta wak bo rol den esey? Con con bo influencia tabata den esey? Con cosnan concreto cu bo ta bewust cu bo a hasi cu bo kier a echt mustra esaki ta politica diferente? Ami mes ta kere, mi ta bisa bo kon ami ta eksperensi'é, ami mes ta kere kuma kon sa hasi esei promé ku kampaña. Esta durante di covid. Bo sa, mi ta kere ku e no tabata planiá no, e tabata gewoon ya loke bin a bin, pero na un forma kabes friu, un forma trankil, atendé ku tur kos ku ta bin. Sea ta kosnan bon, kosnan ménos bon, retonan grandi, mester sera frontera, mester kosnan gewoon ekstremadamente difísil, pero na un forma trankil i na un forma komunikando pa komuniká. I no komuniká pa insultá òf komuniká pa, gewoon pa pa e mensahe por yega. Kon kon bo ta ta por, Evelyn, di di keda ku un trabes ku un kabes friu i ku un karakter asina kalmo? Den komienso di pandemia hopi di nos tabata den insertidumbre, nos no sa kiko ta bai pasa, bo ta sinti ku tin biaha bo ta bira paranoid pasobra bo no sa unda pa bai, si pa sali òf no. I e persona, e kara ku nos tabata wak vooral na komienso di pandemia tabata Evelyn Wever Croes, mi no ta kòrda si tabata tur dia. Na prinsipio tur dia. Anto e tabata tin un efecto riba mi sigur hopi calming. Pero con con abo handle esey? Con bo ta tin un presion inmenso riba bo no? Bo ta ser humano, bo ya bo ta prome minister di pais Aruba. Con bo ta deal cu esey? Mi no sa si tin un manual p'esey tampoco. No, mi no ta kere. Pa mi ta honesto, pa mi ta hopi honesto, mi tin un ekipo di hende hopi bon rond di mi, cuminsando cu esnan cu ta asisti mi na mi oficina. Okay. Koleganan, koleganan minister e momento einan, e crisis team ku ta di personanan sumamente kualifiká, profeshonal ku sa di kiko nan ta papia. Ke men mi ta mi ta drenta reunionnan di crisis team anto mi ta mi ta opservá, opservá, mi ta opservá pasobra no ta mi materia i ora di tuma desishon mi ta evaluá i mi ta weta unda mi ta sinti mi mas mihó ku e desishonnan pasobra tambe tin ku komuniká nan i mi tin ku para nan tras. Pero, dus mi tabata puro prepará mi mes mas mihó posibel i e hendenan ku ta traha rònt di mi tabata yuda mi pa esei, pa mi ta bon prepará den kada desishon. Dus e parti tékniko di e desishon, e parti tékniko di e komunikashon. Pero e parti mas emoshonal, mental, esei ta tuma hopi. Pasobra tabata tin momentonan ku mi tambe a grita yora, mi no ta deha bo por laga. Na e momento bo tin ku sera frontera di Aruba, no? Dos kos. Dia di sera frontera, òf promé ku sera frontera, E ta un desishon tékniko pa tuma, no? Nos mester sera frontera, sino nos ta keda importá kaso. Nos no por importá kaso, nos no sa kiko ta bai pasa, ningun hende, niun hende na mundo sa kiko ta bai pasa. So esaki ya mi ta hiba bo bèk na dieskuatro, diesinku di mart aña pasá. E promé kasonan tabata diestres, dieskuatro, diesinku nos tuma desishon, dieseis nos a ser'é. Ke men e desishon tékniko mester a prepará p'e. Anto, cierto momento mi ta pensa cu nos a cera frontera. Ami, por ehempel, tin un yu ta biba na Hulanda, ta studia y biba na Hulanda. Esey cu mi ta cera frontera, esey cu mi si mi yu bira malo mi no por yega seca dje. Of algo pasa nos, e no por yega seca nos. Anto, claro, e no ta bin cada rato Aruba, pero at least e posibilidad ta tey, cu si tin mester e por bin. Anto, m'a cera frontera y mi no sa ki dia mi ta bolbe wak, ki dia mi ta bay bras'é atrobe. Y asina mes, Prome Minister di pais Aruba tin cu mustra trankilo, tin cu mustra calmo, Pasobra mi pero tin cu cu. corda cu mi no ta para einan pa mi, pa Evelyn ni pa mi yiu Christine na Hulanda. Mi ta para einan pa tur e otro mama y tatanan cu ta den situacion similar of mas pior. Ora cu e ultimo avion comercial a bay, no tabata djeseis. Djeseis nos a tuma e decision. Ainda tabata tin algun avion tabata bin y bay y bin y bay. Mi ta kere un dies dia ney despues tabata e ultimo avion comercial, ta un KLM. Anto el a bai un atardi. Anto kora hopi hende a bai para wak esei tambe. Ami a bai wak, al final bai wak, mi no ta gaña bo. Mi a bai Casibari, mi a haya un fascinashon ku bishita Casibari e tempu ei. Semper mi ta mi a lanta e banda, pero semper e ta druk. Anto mi ta lag'é pa turistanan, pasobra anos tin nos chèns, mi ta laga e turistanan gosa. Pero e dianan ei no tabata tin hende. Te e atardi mi tabata sinta riba e baranka grandi, ora mi ta wak e KLM ta bai. Anto mi ta wak ta bai mi ta bisa, Nos no sa ki dia nos ta bai habri frontera bek. Nos no sa si nos ta bolbe risibi bishitante, nos no sa si turistanan ta bai bin bek. Por nan ta rabia, pasobra nos a sera frontera riba nan. Bo a bira emocional e dia? Por laga? Sí. Sí, sí, sí. Pero esei ta fácil di hende muhé. Nos por admití ku nos ta bira emocional, nos ta admití ku nos ta grita yora, i un rato despues nos tin un smile riba nos kara, nada no a pasa, i nos por enfrentá mundu. E proseso aki, no mi ta bira wak bo team eigenlijk, por ta, por ta bo mi por kontestá mi. Tur loke tabata pasa behind the curtain, behind the scenes, boso a ever documentá e kos aki? Yu hende un kana ku bo i filma No, i. no, nos ta No? no, nos Ok. ta ta hopi, hopi okupá ku, ku, Claro, e ku, kos ku e kos aki no ta un reality show, No, mi ta no, komprondé no, shownan, no, no. pero E tabata ègt mi ta un, just un wonder. tur hende rònt di mi. Nos ta biba e momentonan di tenshon. Ja. I nos ta ta ok hopi okupá kon nos ta bai atendé kuné. Ok. Kiko ta bou di tur e preshon einan? Ku ta un preshon di no djis algun dia, sino lunas. Ainda nos ta den pandemia. Kiko ta e lès di mas importante ku bo a siña bou di e preshon einan? Bo sa, pa mi ta hopi honesto, mi ta kere empatia, no, e kualidat di di ta empátiko a haya un dimenshon nobo. Semper mi tabata sa ku mi semper mi mi sa ku mi tin kualidadesnan di ta empátiko, no. Empatia ta bai mas leu ku simpatia, no. Simpatia mi bisa ta tin duele di bo, pero empatia mi ta purba hinka mi den bo sapato kiko bo ta sinti tal den tal momento pa mi por tene kuenta kuné promé ku tuma desishon òf promé mi bisa algu òf promé mi hasi algu. E ta e ta e ta hopi energia e ta tuma hopi energia, no, pasobra bo ta konstantemente bezig. Dus mi ta ta sa ku esei ta un kualidat ku mi tin ku keda traha riba dje mas tantu posibel komo lider di un pais. Pero tabata durante di e crisis aki cu el a haya echt un otro, un otro dinamica. Paso toch durante di crisis mi mester a a purba di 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 hinca mi mes den sapato di hopi mas diferente mester gruponan den nos comunidad. Cada decision cu nos tuma bo tin cu purba pensa con e ta afecta tur hende. E ta otro ku si bo tin ku papia, por ehempel, nos ta un tempu nos ta papia di sugar tax, no? Bo ta pensa, ok, si mester bin un sugar tax si of no, kon e ta afektá, ken e ta afektá? E ta afektá hopi hende, pero e ta afektá manera un grupo di hende, un of dos, komersiantenan ku ta traha e refreskonan i e komunidat ku tin ku bai paga. Dos grupo. Pero ora bo ta deal ku e crisis, bo ta deal, bo tin ku deal ku skol, bo tin ku deal ku trahadornan, bo tin ku deal ku ku ane awor aki nan ane unda nos ta awor nos tin nos musikonan ku ainda no no por hasi loke nan por nan ke hasi. Korekto. Nos nightlife ta será. Nos tin varios reglanan ainda ku mester tene kuenta ku otro kimen. E desishonnan ku nos tuma bo tin ku tene kuenta ku asina tantu diferente grupo ku mi no konosé. Esei ta e challenge di mas grandi. Paso no ta tur ora bo sa kiko ta biba serka kada hende. Ya. I kiko ta segun bo e miho approach ku bo tabata tuma? Skucha. Purba skucha adelantá. Purba buska un hende den e grupo ku bo ta kere ta bai wòrdu afektá. Purba papia i skucha kiko ta bira zoal e reakshon. Wak si bo ta bayendo e bon direkshon. Anto wak si bo tin ku adjust. Mi ta bai salta algun pregunta, mi ta bai dirèkt na e rei desishonnan ku boso tuma ku tin di ber ku entertainment industry. Bo a menshona un koho hopi importante, algo ku ami publikamente nunka bisa. Paso si ta mi ta tin algun kritika den mi programa si pa sierto desishonnan ku a wòrdu tuma. Pero algo ku nunka ami a konta ta e promé biaha ku gobièrnu, mi mi por bisa gobièrnu i crisis team a tuma desishon. Pa y cu el a afecta e sector. Ami no ta gusta bisa entertainment industry. Ami ta papia di industria creativo, industria cultural. So mi ta wak hopi mas grandi, no? Pero ban papia di entertainment industry. Anto mi ta corda cu e prome hende cu mi a busca pa approach tabata abo. Bo tabata den pandemia, den drukte. Anto mi a approach e e PR di DVG. Juret, mm -hmm. si su nomber. Anto mi a keda sorprendí ku mi a haya un kontesta den un par di minuut. Ok, Evelyn ka sinta ku boso. E porta ta habrí pa boso bin papia. Anto mi a haya esei admirabel. Anto kisas algun den entertainment industry ta bini, ah, bon tin ku bisa esei. Pero mai ku e hopi admirabel, mi nunka a bisa e kos aki publikamente, awe mi ta bis'é. Ku Evelyn kier a sinta skucha. Pasobra kisas Evelyn i gobièrnu i por ta Crisis Team a tuma un desishon ku segun nan ta basá riba e mihó pensamentu i e mihó aktonan ku segun boso lo bai yuda ku e situashon i prevení mas kontagio. Pero el a keda ku mi desde e dia ei ku Evelyn tabata tin porta habrí pa sinta skucha. Pero ora ku mi a mira asina hopi kolega kuminsá kuminsá bai live i kritiká, mi di ok, mi a kuminsá approach un par, ey prome minister su porta ta habrí, e ke sinta ku nos, nan ke skucha. Pero ora ku mi a kuminsá sinti ku tin demasiado stroom, mi a medio back off. So mi ta kòrda nos a hasta traha un karta pa approach gobièrnu kuné pa splika eigenlijk kiko ta solushonnan. So mi no ta kere den solamente duna krítika i kuestioná, ban trese solushon na mesa tambe. Ban ban ta kreativo i i trese solushon. Pero di nos banda e sektor tambe mi ta kere a siña un lès ku bo mester ta mas organisá. Bo mester tin representashon serio i organisá ta hopi importante. Anto mi ta kòrda den un di e programanan, segun mi den augustus, ora ku e desishon a wòrdu tuma, un di e hopi desishonnan, mi no ta ni kòrda mas kua di tur, anto mi a bisa ku Den mi caso, and we can agree to disagree, Evelyn, ami, pa mi cierto cosa no ta make sense, pero mi tabata sinti cu ora di papia di concierto tabata djis pensa di concierto ta fiesta. Anto Edjean Semeleer ora e haci concierto, e, e no ta un, pa mi e no ta un fiesta, e no ta bin sinta y, e no ta djis Edjean so, no, y mi tabata kier a wak hopi mas artista ta mas creativo y, y, y busca otro tipo di solucion. Na mi sa cu e no ta facil, pero mi a bisa tambe cu nos sector eigenlijk tin cu cuminsa comprende ku nos ta parti di e industrianan kreativo, dus ku nos ku nos abilidat kreativo nos ta kreando entrada pa nos mes i ku lo mi a deseá di wak i e ta un kos pa nos traha riba dje, representashon di ful e industria i no djis esnan ku ta entertain sino e pintor, e bailarin, e publisher, e coder, e arkitekto. Pero ma bai na esei pasobra bisando ku bo bo mihó approach segun bo ta skucha. A pone mi kòrda e kos ei, ku bo ta ta dispuesto pa skucha. Pero awo, ora di tuma e desishonnan, promé ku e grupo a organisá su mes, for di ken boso tabata skucha? Den un, nan mi splika rato kon e struktura di krisis ta. Oké. Manera nos tin un un full struktura basta hierárgiko ku diferente layers. Den un situashon normal, manera awendia ku kosnan ta mas trankilo, Nos ta kunsa riba un djaluna ku e diferente departamentonan interno ta evaluá unda nos ta pará, kiko nos tin ku hasi, ku ken nos tin ku papia, e departamentonan. Esei ta djaluna, djamars e ora nan ta papia esei ku nan superiornan. Djaranson e superiornan ta bai na e operashoneel team repartí den sierto clusters. Dus ya e ora ta un ta papia namens di un grupo di hende. Anto djaweps nos ta den beleidsteam kaminda ministernan ta sinta. Anto einanan nos ta e diferente clusternan. Un hende ta papia trobe den nomber di ful un sector. Anto ta trese padilanti kiko ta e preokupashon. Sector por ehèmpel di, mester nos ta tin un sector di kultura ku ta wòrdu eigenlijk guia pa departamento di Instituto di Cultura. Anto nan ta kai si den cluster 4. Anto dus djaluna a nan lo ta hasi un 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 nan mes ta internamente ta bisa ke nos ta praki nos tin un kambio ku nos tin ku hasié. I nos ta verwagt di nan, pero ya nos ta den pandemia ke mehor a bon pa bai perfekshoná bo prosesonan. Nos ta verwagt di nan ku a nan sa kiko ta biba den e mundo di kultura. No? Bo contesta un duda cu mi tabatin un par di tempo. Ami no tine, mi no ta gaña bo. Mi no ta gaña bo cu ami tine. Pero mi tin cu expect cu mi gruponan si ta on top of things. Correcto. Despues ei ta djaluna. Djamars ya e tres gruponan aki ta hunto ta bin cu un posicion, esei nan a bin hunto cu un posicion. Djaranson operacioneel team ta shete, ocho so nan ta. Anto nan ta trece un proposicion djaweps pa nos na mesa y nos ta haci e votacion. Dus bo por imagina bo e layers un rato y cuanto cos por bay perdi den e cada stap cu bo tuma. Pero e ta e structura cu tin cu funciona den den momento di un crisis. Awo ora ora mi papiaba normal cu djaluna, djamars, djason, djaweps, esey ta awo. Pero e dia nei e ta ta riba un dia tur cuatro ta tuma lugar. Mas cos ta bay perdi, bo no bo no por handle tur cos. Dus mi ta bay skibi un momento den mi bida e lista di decisionnan cu mi ta kere cu achteraf gezien Bo ta lo mi contestando por un pregunta tambe, pero dal bay, sí. lo mi por a tuma diferente, pero cu awor aki nana, uno e no ta yuda, den y sigur no cu nos ta den dje ainda. E ta yuda naturalmente pa futuro, mi mi awor no ta yuda mas pa e decision cu a tuma den pasado. Y gewoon con cosnan lo por a bay diferente. Un dia mi ta, un dia, un dia mi ta bay tuma un tempo. Pa evalua Sí. y, y. No, no, pa mi buki, no? Ta, ta Dus esey ta, pensando. e ta un plan. Bo, bo Esey, e, autobiography. no, mi sa si ta un plan, no. E ta mas un deseo ainda. Ok. Kon nos por a imaginá Eury bo aktitut i bo karakter promé ku bo tuma un desishon difísil? Bo ta bo so? Bo ta den silensio? Bo ta rondoná bo mes di. Si mi por, mi ta tuma un momento pa mi so. Ok. Tuma un momento pa mi so. Mi ta imaginá mi ku mi ta wak mi kara den spil. Anto mi ta weta kon mi ta sinti mi mes. Pasobra na fin di dia, di tur dia, ami tin ku wak mi kara den spil. Ja. I mi mester por drumi ku un konsenshi trankil. I ora esei no ta e kaso, anto e ora ei mi tin ku kambia algu. Esei ta mi kompas di tur dia. Lamentablemente ta na fin di dia, dus tin biaha den dia mi ta sinti e nesesidat laga mi un rato, mi ta yama mi un rato wak mi kara den spil, laga mi un rato ta keto i wak si e kos ki ta bayendo manera ke mester ta. I mi ta konfia hopi riba kon mi ta sinti. Mi ta resa hopi. Mi ta un hende ku tin un, mi tin un fe grandi. Bo por yama el e fe, spiritualidat, en fin, e ta, e ta loke ku ta duna ami balanse. Tin un par di kos ku mi mester den mi bida pa duna mi balanse, esei ta un di nan. I wak, ora ku mi tuma desishon ku no ta bon, mi tin ku korigié, mi tin ku pidi diskulpa i korigié. Esei ta e úniko manera pa bai padilanti. Tabata tin desde, ban pone 2017 te ku awo, tabata tin Anochinan ku ora ku bo pone bo kabes riba kusinchi, ku Evelyn no ta drumi trankil despues di a tuma un desishon? Sí. Sí? Sí. Anochinan ke kisas ta hasta sin drumi? Hopi anochi sin drumi, pero esei no ta problema. E keramento di sin drumi esei ta esei ta part part of the job, pero mi ta kere mas bien bo ke men ku bo konsenshi ta stroba bo di drumi. Wow. I esei ta pasa. Pero pa mi ta hopi honesto ku bo, si mi, ya, no ta tur anochi, pasobra mi ta purba di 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 korigí rumbo durante dia. Mayoria biaha ku esei ta e kaso ta pasobra ku den mi bida personal, familiar, mi a faya. Ke men, por ehèmpel, mi tabata tin un palabrashon ku mi mama, ku ta hende grandi, anto mi a lag'é na kaya. Pasobra mi trabou no a permití mi. Òf mi yunan, òf mi kasá, òf bo sa, ku bo ta, ku nos a palabrá ku nos ta bai hasi algu huntu, anto dor di trabou mi mester a faya nan. Òf mi a traha muchu largu, no sé ke di wak un pelíkula òf algu asina, pero mi a keda traha den mardugá na computer. Na kas mes, pero na computer. Anto e kosnan ei, mas tantu ta esei. Durante, atrobe, 2017 te ku awo, Tabata tin momentonan ku Prome Minister di Aruba den kombersashon ku varios hende ta sinti ku den e kombersashonnan ei e ta haya sa di otro angulonan di mira algo ku ta pone ku su pensamentu tambe ta evolushoná un tiki? Tur dia. Sí? Tur dia. Ami ta siña tur dia. Mi ta siña tur dia. P'esei mi ta bisa tin biaha No tin bia, tin desishonnan ku e konosementu, e eksperensia ku mi tin awo, di a skucha mas banda di e medaya awo, talves lo mi a tuma otro desishonnan den pasado. Pero tur dia, pero esei, esei segun mi ta mi, mi ta pone esei komo un di mi mishonnan di e dia. Si bo no ta siña algu riba un dia, bo no ta bon bezig. Bo no por pretendé ku bo sa. Ami no ta pretendé ku mi sa tur kos i ku ta ami so sa tur kos. Mi tin ku drenta tur reunion ku mi drenta, i ta hopi nan ta pa dia. Mi tin ku drenta reunion ku un pensamentu habrí, ku mi ta bin pa mi siña, mi ta bin pa mi skucha. Klaro, tin biaha mi sa unda mi ke, mi, mayoria biaha mi sa unda mi ke end up, unda nos ta bai. Pero dor di skucha, dor di absorbé, bo ta weita. Si kaminda ku bo ke bai ta demasiado duru, si ta demasiado, si ta mas fásil, kiko bo por hasi na kaminda pa hasiel mas fásil? I tin biaha bo tin ku kambia e rumbo promé ku promé ku tuma e e desishon final. Esaki ta hiba mi na un kombersashon ku nos tabata tin sinku aña pasá. I mi ta bai awor riba e tópiko di LGBT. Mi ta kòrda ku mi a haña un mensahe riba un atardi, un anochi di Evelyn. Mi no sa si ta e dia ku e e voto a tuma lugá den parlamento. So si bo ta kòrda e chat session ei. Anto loke ku mi ta skucha awor aki, mi awor mi ta bai bèk na e e chat session ei i e ta el a reflehá den e chat session, mi ta deseá di kombersá, mi kier sa mas. Please yuda mi den e proseso di komprondé. I mi no a para keto presis na esei ku esaki ta ègt e approach ku hopi biaha Evelyn ta tuma. E proseso aki tabata un proseso hopi polarisante riba e isla. Kiko den e kaso ki tempo ei ta den parlamento, dus bo ta lider di frakshon di mep. Di mep, si, den oposishon e tempo. Lider di partido tambe. Kon bo wak bo ròl e tempo ei? Bo ròl di kisas yuda shape attitude, shape conscience. I mi ta imaginá. Bo sa, esaki tambe ta algu ku si mi haña un oportunidat atrobe talves lo mi hasiel un poko diferente. Laat mi splika mi mes. Tur kos a bai demasiado lihé. Lihé, ok. Anto e ora e úniko ròl ku mi a asumí, ku mi por a asumí den e preshon di tempu, tabata e ròl di do the right thing. Anto mi no a pone atenshon na e ròl di informá i splika pakiko mi ta kere ku esaki ta mihó kaminda pa kana. Anto i nan a pèrdè mi achterban, mi a pèrdè e sosten di hopi hende ku no a komprondé, no? Di otro banda tur kos den bida ta pasa pa un motibu. No use crying over spilled milk. Por ta ku mi no por splika esei, pero mi tin ku bisa ku e tabata n'e momento ei pa mi lokual ku mi mester a hasi. Ke men, por ta tabata tin un motibu ku no tabata tin mas tempu, por ta tabata tin un motibu ku mi no por a bai papia ku tur stakeholders, por ta. Pasobra e mester a pasa manera ku el a pasa. Mi ta ami personalmente, apesar ku e tabata un periodo hopi difísil, e e naweenan tabata hopi, hopi difísil. Desde e dia di votashon pa. Sí, despues di e votashon, pasobra ku Nos no haya un chèns pa nos splika kiko a pasa. Anto otro hende a bai bruha e tera un poko mas. Si, si tin un kos ku lo mas deseá ku no tabata asina den e diskushon einana di e amienda ku a pasa parlamento na 2016, tabata ke tabata asina polarisá. Pasobra mi ta kere sin papia ku otro. I einan tambe eigenlijk mara mi ta tin mas tempu pa skucha eksaktamente kiko tabata tur e preokupashonnan riba ku ta biba Pa bo wak komo ta adresá nan tambe den e amienda. Pero na e momento einanan, e kòrda bo mi tabata traha komo abogado manera bo a bisa. Un di mi promé kasonan den abogasia den sektor privá tabata ta un señora ku a bin na nos ofisina. E no tabata tin forma pa paga abogado, pero mi a haña hopi duele di dje. Tabata un señora ku tabata kompañá hopi aña ku su kasá, ku su òf su pareha. Anto e meneer despues di binti piko aña a disidí terminá relashon saka señora of e kas. E señora keda sin nada. E señora keda kas tur e tempunan ei, ta kuida e kas, ta mantené e famia. Anto e meneer a traha. E meneer a krea su karera, el a krea su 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 vermogen, su e e plaka ku nan a ku el a gana tur e tempunan ei. Anto e señora a keda riba kaya sin nada. I a tarda pa e señora yega na poko derecho, no? Un poko derecho di protekshon. Anto e kaso ei a bai ku mi hopi tempu. E a señora nunka a laga mi lubid'é tampoko, pasobra e ta ta bin trese kroket pa mi ora e traha òf kosnan asina. Pero esei ta un kaso, bo sa, tin biaha bo ta, den mi trabou, mi a drenta, mi a drenta, mi a studia lei, semper mi ta bisa, nèt den área ke mi ta weta ku Derecho y ley ta un cos cu ta casi algo algo schaars, un luho. Tin hopi mas inhusticia cu tin husticia riba e mundo aki. Y esey ta locual cu ta ta inspira mi den mi trabao. Dus e caso dje señora aki semper a keda cu mi. Anto ora cu mi haya mi den e situacion ki nan a di amienda, of no den situacion di amienda, ma ripara cu nos traha tratando den e BW a bin papia di e amienda di geregistreerd partnerschap. E ta un solucion pa e caso di e señora aki nan tambe. I e ta e ta gewoon un manera pa bo duna un protekshon na un grupo por ta minoritario, por ta, pero esei no ke men ku no tin vos. Dus den momento einanan, apesar ku tabata difísil, ta un tempu hopi hopi difísil, mi ta kere e tabata the right thing to do. I Ta para su tras. Awor fast forward na 2021, tabata tin tratamento di e e cambionan nobo den Burgerlijk Wetboek, over 800 ongeveer. Obvio, a pone hopi atencion na esaki. Hopi di nos a keda sorprendí ku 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 e votashon, gratamente sorprendí, pa ta honesto di di mi banda. Ki ròl Evelyn Wever-Croes a hunga den esaki? So nos a konversá e dia ei. Ki ròl Evelyn Wever-Croes a hunga den esaki? Pasobra mi mi a wak un potrèt den den Pride Month ku Prome Minister ta post riba su página, ku e tempu Edgar Vrolijk ta post. Mi ta skucha, mi a skucha algun parlamentario e e nan nan diskurso den parlamento. Ki ròl Evelyn Wever-Croes a hunga den esaki? Pa kombersá. No hopi. Ok. No hopi. Ma duna tur hende nan espasio, anto m'a sostené tur hende den e direkshon ku nan kier a bai. Ok. I nan bo tin ku duna hende rèspèt. Si un persona ta bisa mi, so mi ta papia ku nan, sí. Mi kier sa unda nan ta pará promé ku un lei asina bai parlamento. Entonces si un kolega di mi ta bisa mi, Ami kier pa e e cambionan di BW drenta na vigor pasobra cu ami kier weita e geregistreerd partnerschap. E ta e minimo di derecho cu bo por duna un grupo di persona cu no por casa of no kier casa. Anto e ora mi ta yud'é den ki argumentonan e por usa. Si un ta bisa mi, mi conviccion, mi religion, mi manera di pensa ta impidi mi di bai di acuerdo, mi ta comprende, mi ta lag'el na su balor tambe. Claro cu si mi ta yuda nan, si cada un pa nan tin nan argumentonan, vooral huridico, con cu bay bin e ta un un debate huridico, pa nan tin mas argumento posibel, argumento huridico mas sano. Pero e tabata un un influencia hopi pasivo, e no tabata activo, e no tabata no di ta activo. Y mi ta imagina e lo keda pasivo tambe, pasobra e ta un topico cu lo sigui ta un Bo sa, topico e di no interes tabata y activo pasobra no tabata necesario pa e ta activo. Mi tabata sa ku e ta bai pasa. Ok. Pasobra bo ta, mi ke men, bo ta sondia, bo ta mira, bo ta konta no, bo ta konta. Sí, sí, sí. Bo ta, bo tin ku yega na djesun. Anto ora ku mi sa ku e ta bai pasa ta importante pa mi sa unda kada un di mi, di mi tim, di mi miembronan di mi tim ta pará i kon pa yuda nan. Si den futuro pasobra ta yega un momento ku nos mester bai bolbe, esaki ta un tema ku ta bai keda bin, Bo tin, mi tin ku wak, mi tin ku wak si ta un aktitut pasivo atrobe òf aktivo. E tur ta dependé di e sirkunstansianan. Ok. Shona, nos tin ku pasa un rato pa un parti komersial. Hopi interesante e kombersashon aki. Mi ta spera ku awe mi por hasi tur mi preguntanan. Gradisiendo boso pa ta den sintonia, pero promé ku nos pasa pa e parti komersial, kòrdando bo riba e inisiativa pa hasi Boston nos próksimo sister city, bishitá e página oranjestad-aruba dòt org. E riba bo por pone, bo ta haya link pa bo pone bo bo firma digital pa asina nos por yega na realisa e e sister city aki. Djis ta creativo, imagina bo cuanto beneficio e ta trece pa Aruba, intercambionan cultural, intercambionan educacional, intercambionan economico y cuanto hopi mas e pueblonan aki por beneficia door di pone Nos isla un bia mas riba un plataforma mundial y na caminda pa doshen aña di Oranjestad na aña 2024. Dus djis imagina bo cuanto posibilidad y oportunidad esaki ta trece cune. No bay niun caminda, un djis nos ta bek. Nos kier invita bo pa sintonisa nos programa Ban Papia Cultura. Caminda hunto cu Thais nos ta compersa tocante e importancia di creatividad y cultura riba nos isla. Sintonisa nos tur djaweps pa shetor di anochi riba nos Facebook page di Go Cultura. Bo ta buskando un kompania pa traha bo poster, banner, stickers, flyers, tickets, business card i muchu mas? Clickprint Aruba. Calidad, bon servicio y bon prijs. Nan ta experto den billboard ads. Pa mas informacion yama nan na 588 26 34. Mail clickprintaruba@gmail.com. Clickprint den Avenida Emilio Cruz 106 local 3. Gradiciendo bo pa ta den sintonia y danki pa tur e comentarionan. Mi a haci Prome Minister e pregunta, mi gana, ey by the way, algun hende ta bisando cu mi ta usando bo. Mi di cu mi pero ta bo mi ta, toch? Pero nesnan cu kisas ta sinti cu un tiki nan ta rabia of so, Mi a pidi permiso, mi a puntra con mi mag referi na na Prome Minister. Mi tin hopi respet p'e, esey esey e sa y esey tur hende cu ta wak mi ora mi ta papia den nos gobernantenan sa esey. Mi di kere ta importante pa si bo tin diferencianan di opinion of no, respet ta un cos cu tin cu keda prevalece. Critica ta critica constructivo ta necesario, ta importante, cuestionamento ta necesario y importante, pero respet tambe mi ta kere ta necesario y importante. Mi ta consciente di esey. Pero mi a puntr'é, mi a puntr'é kon mi mag di yam'é. Nos tabata papia, Evelyn, tokante skucha, tokante mira diferente perspektiva. Bo por, bo por duna mi òf usa algun ehèmpel kaminda abo komo katalisador a trese gruponan ku opinionnan di polo opuesto na mesa i asina tur bos tin un lugar na mesa? Mi ta kere, um, mi ta kere, mi ta kere varios, mi ta kere varios. Um, enseñansa ta ta un di e fieldnan ku ta ta tin hopi antagonismo. Okay. Um, kaminda ku mi ta kere e simpel hecho ku ami a bai purba di intermediá a katalisá sierto sierto solushonnan. No tur kaminda, no tur kaminda. Pero um, einan ta un área ku mi ta pone hopi atenshon, pasobra tin hopi divishon. Ja. Um, otro ku esei, nos desishonnan ku nos a tuma den último añanan ta desishonnan hopi difísil. Um, i p'esei ta hopi importante pa papia ku sektor komersial, por ehèmpel, sektor sindikal. Um, no ta tur kos bo por yama un katalisador, no? No ta tur kos mi por a katalisá. Pero, Pero mi por a e purba. esfuerso a wordo haci Sí. in a way. Sí. Ok. I, i eigenlijk mas bien pa crea e comprension, e draagvlak. Ok. E, e aceptacion, e, e sosten. I tabata tin momentonan cu, um, a pesar cu nan no tabata sostene e decision, pasobra e decisionnan dificil, nan tabata ta comprende si pakico mester a tuma e decisionnan. I esei pa mi ta ta sufisiente. Okay. Paso klaro, bo ta bai hisa belasting anto bo ta verwagt ku tur hende ta para bati man pa bo. Esei mi no ta kere ta algu ku nos lo kier. Pero ku nan ta kom ku a a e komprenshon tabata tei ku nos mester a tuma sierto di e desishonnan difísilnan, esei ta ta esei ta ta e meta. Okay. Durante hopi aña, un di e ekspreshonnan ku for di prome minister mi tabata skucha mas hopi. Hopi importante pa Prome Minister ta integridad. A crea un integriteitskamer pa por um, por tin mas control y por tin por um, Por papia mas di dje, por por aumenta e concientisacion kico ta integridad. Pasobra cu mi ta kere nos tur por tin un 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 nos propio interpretacion na integridad, pero ta importante pa nos tur sa cu nos papiando di e mesun cos. Anto bo tin un cosa tin biaha na basics. Por ehempel, nos ta un comunidad cu nos ta gusta yuda otro. Por ta bo ta sali for bo cas, bo ta topa un bisiña, bo pone bo ta traha na departamento di impuesto, bo ta bisiña, bisiña ta bisa, Conchale, bo sa mi tin cu hiba mi señora Colombia pa dokter, pero bo mester sa, sèn ta dificil, placa ta dificil, pero mi tin un placa pa haya di belasting, bo ta kere bo por yuda mi? Acelera e proceso pa bo Bo ta yega, bo ta bai wak unda ta, bo ta wak ke ta bou nos stapel, bo ta coge, bo ta pone ariba, un hende ta traha riba dje, bisiña haya placa. Bo a haci algo malo? Eigenlijk bo haci nada penal, criminal, bo ni tuma sèn. Pero ta unethisch y inmoreel. Pero e no ta bon. Pasobra tin un motibo pakico esey tabata abao na e stapel y tin mas hende ta warda prome. Anto e no ta integro. Ke ta fout? Mi bo bisa ke ta fout. Por ta bon sa mes ku bo bisiña haya sèn te ke la bula bai Colombia, un dia bo a ripara kentey. Pero e simpel hecho cu nos tin reglanan, nos tin proceduranan y nos como nos, nos, ya, nos carácter, nos DNA ta pa yuda otro. Pero p'esey nos tin cu papia di kico ta integro y kico no ta integro. Durante, durante e formacion, por ehempel, a scoge ora di a firma Prome Biaha cu Raiz, Lighthouse como un simbolismo eigenlijk di, di un luz cu tin cu guia bo den e direccion corecto, como fortaleza, etcetera. Simbolismo ta importante. Sin embargo, durante e ultimo añanan, ta mira cu integridad ta importante, pero tin cierto cosnan cu ta pasa, cierto topiconan cu ta bin dilanti, cu ta pone personanan cuminsa duda den esaki. Di berdad ta tum'e na serio of no. Mi ta usa e espiritunan di Marisol Lopez Tromp como ehempel, cu ta, cu ta trece duda den, den con ta maneha. Lo mas recien ta Minister di Husticia y Minister di Asuntonan Social, señor Rocco Tjong. Nos tur sa di e situacion, nos a mira bo duna bo declaracion, por ehempel, den ultimo entrevistanan. Mi no ta desea di bai den e detayenan ei pasobra e ta duidelijk kaba e desishon tumá i kiko ta e pensamentu i e splikashon. Sí mi ta desea di sa ki pasonan konkreto por wòrdu tumá ku tòg wèl por krea un sentido mas grandi di konfiansa for di komunidat. Obvio, bo no ta, bo no ta bai pone ku tur hende ta bai konfia, tin hende ta bai keda deskonfia, pero ki pasonan konkreto go, gobièrnu lo por tuma den e próksimo kuatro añanan, òf lo bai tuma, pa tòg pone e, e konfiansa di pueblo aki krese aun mas Of di un grupo den pueblo crece aun mas den gobernacion. Mi ta kere transparencia ta algo hopi importante. Si nos referi na e tema cu bo a menciona di e spiritonan di Marisol, por ehempel, transparencia ta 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 trece cune cu nos tin cu bisa cu e ta un situacion cu el a yega encontra cu no ta bon y cu despues cu el a papia cu mi ora ta minister ainda e mes a coregi nan. Ok. Ke men, pa dia ke el a bai, no ta tin spiritu mas, so e me a kore ku nan. Dus el a enkontrá un situashon ku no ta bon. Ja. El a aktua riba dje mesora, i mi a bis'é tambe ke tin ku aktua riba dje, si no te ta e e ta hayer den problema, el a hasié. Ke men, apesar ku e ta un storia ku a keda. El a haya su mes un bida. El a haya su bida, pero e problematika ke el a referí na dje, e mes a take care di dje. Ja. Ke men, ya e momento e no ta un problema mas ku Ta manera un costumber. Ke ta bon, e no ta bon. Definitivamente cu no. Y mi ta contento cu e mes a take care di dje. Pero cu transparencia, dus publicando informacionnan, dunando informacion, bo por, bo por aumenta e confiansa. Confiansa, ok. Pa loke ta e, e tema di Rocco cu bo ta trece padilanti, Mi ta kere ku mi ta kere ku futuro mes lo demostrá kon ku bai bin nos a buska un minister di Hustisia i Asuntunan Sosial den Ròko. I mi ta kombensí ku e ta e mihó persona pa e posishon ei. Mi konosé, mi a wak kon el a bin ta perform, mi mes a hasi e screening, mi mes a revisá i studia tur veredikto di kasonan ku el a kuminsá i no ta un, nan ta hopi kaso i tur el a gana. Ke men Dor di bisa e ora ya paso tin un persepshon i afó den un grupo di hende, bo no ta bai bira minister, anto mi ta kita Aruba e oportunidad di tin un bon minister di Justitie, e no ta fair tampoco. Integridad ke men fairness. Integridad ke men tambe si mi a convence mi mes di e posicion cu bo no ta culpabel den esaki of cu locual cu ta worde bisa no ta corecto y no ta mi so, pasobra ta hopi instancia ta yuda bo pa bo yega na e conclusion ey. Anto e ta hopi unfair tambe pa mi bisa bo pero bo no ta bira minister tog. Anto esei no ta íntegro tampoko. Pasobra persepshon por pone ku hopi hende ta wòrdu perhudiká den bida tambe. Persepshon den bista di hopi hende ta òf de persepshon por pone ku hendenan ta haya ful un otro beeld. Ami mes ta un hende ku ta konsiderá mi mes un víktima di persepshon pa motibu di kon nan a près e imágen di mi tata riba mi persona. Dus e, oké. I tin hende ku ta kere esei. Tin hende ku ta kere ku mi tata ta tur dia ku mi na trabou, mi tata ta disidí pa mi. Absolutamente ku no. Ni den partido, sigur no den mi trabou. Mi no ta traha kuné, mi no ta hasi uso di ni su ekspertisio ni su konsehonan. Lo mi deseá di hasié, pasobra ta un hende ku hopi konosementu, hopi eksperensia, pero mi no ta hasiel hustamente pa mi no wòrdu tildá despues di esei. Ke men, persepshon ta un kos, pero bo pregunta ta kon nos ta bai traha pa esei no bira loke ta guia, sino pa kon nos ta krea konfiansa. Konfiansa, korekto. I mi, mi, ami ta un hende ku ta kere hopi ku akshonnan mes ta demostrá e, e konfiansa ku por wòrdu kreá, akshonnan mes ta demostrá e integridat ku un hende tin. I mi tin tur konfiansa ku e ministernan ku nos a skohe i ku nos a apuntá ta bai logra den konvensé komunidat henter di esei, ku nan ta e mihó persona pa e posishon einan, e diferente posishonnan ku nan a haya. I mi lo yuda nan, mi lo yuda nan. Ya, tin hende ta bisa bo ta papia, bo ta yuda nan, mane kos bo ta tene na man òf bo ta bai mete. No, mi mi ta yuda nan. Pasobra ku nan ta, hopi di nan ta hóben, nan ta yòn. E gran mayoria ta mas yòn ku mi. E úniko minister ku no ta mas yòn ku mi ta Glenbert Croes i e ta hiba mi djis algun luna. Verder tur otro ta mas yòn ku mi. Mi ta konsiderá nan polítikonan hóben ku hopi potensial i loke mi no kier wak ta pa ningun trompiká. Esei ta mi mishon pa zòrg pa nan keda kana stret, pa nan logra loke ku nan bin pa hasi. I den e kaso kinan mi ta kere kiko tambe lo yuda, pasobra esei tambe ta bo pregunta, ta algun leinan. Por ehèmpel, awor aki nan nos a kabi pasa e parti screening, un proseso hopi intenso, basá riba un dekreto, un landsbesluit. Anto asina mes tin hende ainda tin duda riba kon e screening a tuma lugá. So nan ta duda awo kon tal hende por a pasa e screening, kon tal hende por a pasa e screening. Ami no tin duda den dje pasobra mi mes a pasa den. Pero e ora nos por kambia lei. Nos por kambia e dekreto hasi el un lei di integridat, un lei di screening, kaminda vooral mi ta papiando awo e parlamentarionan ku ta kuestioná e proseso, Ku mañan por sierto nos tin un reunion riba e tema einan den parlamento. Kuantu or? Mañan mainta nuebe or. E ta un reunion públiko? E ta un reunion públiko, kaminda ku mi a wòrdu invitá pa mi bin duna splikashon kon e proseso di formashon a bai, kon e proseso di screening a bai, kon e eskohensia riba kada minister a bai. Señor Hendrik Tevreden a pidi e reunion einan i ku mucho gusto mi ta bai duna splikashon. Pero nos lo ta mirando mañan e reunion. Mañan lo mi bisa nan tambe esunnan ku ta kuestioná e proseso, kambia e lei. E lei ta na parlamento kaba. Nomas el a wòrdu tratá un biaha, pero e no tabata tin e sosten. Anto nan a schors e tratamentu pa mira si mester trese kambio i awor e kinan ta riba agenda pa wòrdu tratá. Oke, esaki no ta un pregunta ku mi a prepará, pero aña pasá durante full e proseso di e e disputa i e krísis polítiko den e kaso aki di Partido por, mi ta kòrda ku e tempu e minister Marisol Lopez Tromp a menshoná ku el a pasa dor di un diferente tipo di screening. Dus mi a haya e impreshon ku e screening ei tabata hopi mas rígido ku loke boso komo minister a pasa den na prinsipio di gobernashon. No, nos tur a pasa den e mesun screen. Sí, ta mi mes a screen tur e ministernan ku a pasa e promé screening na 2017. I bo mes a. Mi mes a screen señora Marisol Lopez Tromp tambe. Kada screening ta diferente, sí. Kada screening ta bai, tin screening ta bai mas leu ku otro. Esei no ta pasobra e formador of esun ku ta screen da la gana, esei ta pasobra kada situashon ta diferente. Si nos tin por ehèmpel un persona ku ta bira minister, e no ta kasá, e no tin yu, e tabata ta ámtenar henter su bida, su screening ta bai ta hopi hopi lihé pasobra e tin ku deklará ku ken e ta kasá, e tin ku deklará kiko ta e e assetsnan, e zakelijke belangen ku su kasá tin, su tata tin, su omonan, su tantanan tin, su sobrinonan tin, su yunan tin. I si e ta kasá, di su kasá plus e rumannan dje kasá, plus e tanta ku omonan dje kasá, plus e suegronan, plus e tur esei nos tur tin ku deklará. Ke men bo ta tuma e persona, anto bo ta kohe tot en met de derde graad rònt di dje. Tur bo tin ku deklará. Anto si niun tin nada, pasobra no tin muchu yu, no tin muchu famia, òf nan ta traha un kaminda, por ta na un kompania, por ta na gobièrnu, dan houdt het op. Ma si bo ta kasá ku un persona ku tin un negoshi, ya e screening ta bai un poko mas kompliká, pasobra bo ta bai bo ta bai find out e ora kon e pagonan di belasting di e negoshi ta, di e persona ta. Awor, si e bo ta kasá ku un persona ku, ya, por ta e no, pero por ehèmpel bo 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 tata, den mi kaso, mi tata, òf un ruman, òf un otro miembro di famia tin Hopi kos envolví kuné òf tabata envolví den kosnan straño, e screening ta tuma mas tempu. No ke men ku e screening ta bira negativo, pa soportá e kandidato mes bo no por, komo bisa, rekene tur, bo no por atribué tur loke ta pasa rònt di dje, pero yora bo tin bai protegé. Anto bo tin ku yega na palabrashon kuné. Ban pone e tin e kasá, anto e kasá tin un omo ku ta hasi kos un tiki straño. Anto, si esei ta motibu pa e persona no bira minister, por ta por ta ta bai muchu leu. Anto, ki bo ta hasi? Bo ta purba yega na palabrashon. Anto bo ta bisa, okey, abo mi ta bai protegé. Bo tin ku protegé bo mes. Esei ke men kuminsá hasi sierto palabrashonnan pa loke ta trata e omo. Tin hende den bo famia ku tin ku stòp di hasi loke ku nan tabata hasi, por ta nan ta ta miembro di un organisashon, por ta nan ta ta hasi sierto kosnan ku nan no por sigui hasi mas. Por ta bo kasá tin un tin e negoshi, e tin ku stòp e negoshi. Dus, E ta dependé puramente di e sirkunstansianan di e kandidato kon dip bo ta bai òf no. I si ta un kandidato nògmas ku no ta kasá, tin yu chikito, ami tin yu grandi, ku mi ta tuma mas tempu pasobra kada yu mayor di edat bo tin ku bai bai wak den kiko ta kiko, nan pareha etsetera. Pero bo tin e no ta kasá, si e tin yu mete yu chikito, Mayornan talves por ta no ta na bida. Pasobra e tur esei ta hasi ku un screening asina ta keda kla hopi mal lihé. Ok. Awor papiando di e proseso di di dus a skohe ministernan etcetera, pero awor den kaso di minister president, kiko segun Evelyn Wever Croes ta e skillsnan di mas importante ku un hende mester tin pa ta un minister president? I den meun pregunta ei, Serka bo, kua skillsnan bo ta sinti ku a wòrdu desaroyá masha hopi mes durante e último añanan? Wak, den un trabou normal bo ta wak skills. Den e trabou akinanan, eigenlijk ta e lider di e partido mas grandi ta esun ku kasi kasi outomátikamente, si a pasa e screening, ta bira minister president. Dus mi ta bira e pregunta, kiko mi ta kere ku ta hopi importante pa un lider di e pais akinan tin? Laat mi pone asina aki nan. Aki poko aña, ora ku ami ta penshonado, mi ta sinta zoya den mi stul i zoya ta hunga ku nieto, lo mi tin gana di mira nos pais tin lidernan empátiko. Mi ta keda ku e parti empatia. Importante. Empatia ta hopi importante. Na e momento ku bo por ègt komprondé kiko e otro persona ta sinti, ami komo siudadano por ta trankil. Pasobra asta ora bo tuma un desishon ku mi no ta di akuerdo kuné, mi sa ku bo a tum'el den e bienestar di otronan ku talves mi no konosé. Talves mi no ta komprondé nan situashon, pero mi por tin e konfiansa, ah no, nos minister president tuma desishon, ami di akuerdo kuné, pero mi ta sigur ku el a tum'é teniendo na kuenta interesnan hopi importante di otro hende ku ta sirbi e pais. Esei mi ta kere ta hopi importante. I i inspirá konfiansa. Mi ta kere tambe komunikashon. Komunikashon ta hopi importante awendia. Talves ántes ménos. Talves ántes gobernantenan no ta tenido di tuna tantu splikashon, pero awendia ku social media, real time tur kos ta pasa, bo mester ta habrí na duna na duna splikashon, na splika bo mes. Tin bia mi ta hasié di mas, mi ta keda splika, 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 pero mi ta sinti mi bon ku ta asina mester bai. Ok. Awor, bo ta abogado. Mi ta imaginá ku durante hopi aña un abogado ta lesa masha hopi mes. I mi ta imaginá ku hasiendo e trabou den parlamento ta hopi bes a pasa dor di nos konstitushon, por ehèmpel. Si mi lo hasi e pregunta komo prome minister òf komo polítiko òf komo persona, mi no sa. Pero si bo haya oportunidat di kambia algo den nos konstitushon, sin ningun problema, sin ningun desafio, sin ningun tegenwerking di ningun hende, tin algo ku bo lo kambia òf drecha di nos konstitushon? Kosnan fundamental mi ta kere ku nos konstitushon tin sufisiente. E tin un fundeshi sufisiente ku nos por desaroyá komo pais. E tin e derechonan fundamental ankrá, derechonan di igualdat, derechonan di rèspèt. Dus mi ta kere nos konstitushon den liñanan grandi ta ta oké. Pero lo mi ke mira sierto kosnan adishonal. Atrobe no fundamental pero kosnan mas tékniko. Por ehèmpel, mi ta konbensí ku Aruba tin mester di haya su ombudsman, su defensor di Dikon e ta pueblo. tardando asina hopi? Wèl, e lei a pasa di ombudsman, el a pasa un par di luna pasá, aña pasá segun mi el a pasa. E lei di, òf ta dos aña pasá, e lei di ombudsman mes. So awor aki nan ta den proseso di buska e werving en seleksie di ombudsman. Ta bon ku e ta tuma tempu, pasobra e ta un proseso ku tambe bo tin ku tuma su tempu p'e. Pa skohe Sí, e ta un proseso. Lo korekto, ya. E persona korekto. Bo por imaginá bo na Aruba, un lugá asina polarisá. Mi ta kere ken ku bira ombudsman ta bai tin hopi krítika. E úniko kos ku nos por hasi ta konfia ku e proseso a bai bon. E ta un proseso ku ta parlamento ta guia, no ta gobièrnu, pa nan no bai bisa ku tur hende, gobièrnu pone un hende di dje, pasobra e ora bo no ta bai haya unu talves asina ophetivo. I den parlamento bo tin e balansa entre oposishon ku koalishon pa yega na un bon persona. Pero kiko falta ta ankra e ombudsman den nos konstitushon. Awoki pues nos tin e lei kaba, nos por haya un hende pa hasi e trabou, pero su konsehonan gobièrnu por gewoon pone na un banda. E ta un otro konsehero mas, un otro advisorgaan mas. Korekto. Ku gobièrnu no ta obligá di di hasi uso di advis. Si bo ankr'é den e konstitushon, e ora bo ta haya, ainda gobièrnu no ta obligá den tur kaso pa sigui e konsehonan, pero gobièrnu no por djis pone un banda. Des p'esei mi ke mira esei ora ankrá den nos konstitushon. Nos ta trahando riba dje, nos a traha un par di, nos a proponé kaba, el a wòrdu tratá den un ronda kaba den parlamento, mi ta ohalá, ohalá nos logra ku e aña aki ainda nos pasa esei. Esei ta un kos ku lo mi ke mira kambia. Durante kampaña, i spesialmente, bon, mi ta, mi ta opservá hopi, mi ta skucha between the lines masha hopi mes, i, i vooral ora un polítiko, hende muhé, duna speech etcetera, mi ta pone hopi atenshon pasobra mi sa den e proseso pa e hende muhé por haya mas igualdat, kiko tur e hende muhé mester a pasa den. I mi tabata sa ku, por ehèmpel, na Aruba den historia di polítika, kon importante tabata pa por tin e ròl di hende muhé. Den e kaso di vários momento ku mi ta skucha speeches i e dia ku mi tabata entrevistando Minister Xiomara Maduro den Cas di Cultura, el a resoná atrobe esei anto awor e próksimo pregunta Paso e tabata hopi duidelijk ku in a way bo tabata preparando tur hende. Shonnan, mi no, mi no t'ei pa hopi tempo mas. Ami, pa mi tabata hopi duidelijk, mi no t'ei pa hopi tempo mas. Dus mi pregunta ta, pa kuanto tempo mas? Komo, komo lider di mep, por ehèmpel. Wèl, esei ta dependé na kongreso, no? Esei ta dependé di kongreso. Bo lo postulá bo mes komo. Esei mi ta kere. Aki dos aña, right? Laga mi pone asina aki nan. Mi ta un hende ku nunka a, souiso mi no a drenta den polítika pensando ku mi ta bai hasi karera aki, pero oportunidatnan a presentá i atrobe tur kos ta pasa den bida pa un motibu. I mi no a kore pa nan. Mi a enfrentá kada reto ku a bin i mi a purba hasié na mihó manera posibel. Pero mi nunka tabata tin e deseo si di keda muchu largo niun kaminda. Den niun trabou ku bo a hasi. Paso, ta parse mi ku ta yega momento ku bo tin ku laga sanger nobo bin, ideanan nobo, oportunidatnan nobo, no? Dus, mi intenshon no ta pa penshoná den den polítika, mi deseo, deseo den mi kurason ta pa mi bèk na mi karera i sigui traha, sea den abogasia òf den e tereno di belasting. Mi a gust'é semper, mi a gust'é hopi. I mi deseo lo ta bèrdat un dia yega einan bèk, e ta un bida hopi mas privá. Bo ta traha duro, bo ta gana bon, E bida miho. privá ku E bo ta bida apresiá privá, masha hopi mes, no? e bida privá, dediká tempu na famia. Ke men, esei ta mi deseo. Ok. Dus, e, mi tin algu bunita ta warda mi na e momento ku mi sali di polítika. Pero tin un, un tipo di meta? Tin un tipo di deadline No, ku, no ku tin bo pone pa bo deadline, no mes? tin deadline. Promé ku elekshon mi di, mi, mi a pensa ku talves aki por ta mi último. Si, pero ora bo wak e votonan personal. E tin, ta bin ku responsabilidat. Mi no ta gaña bo. Na e momento, e, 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 e dia einanan, e djaluna atardi, anochi einan, ora ku mi a haña e promé app di e kantidat di voto, mi no a koki ta fout, koki no ta bon. Mi a keda ketu, mi a keda trankil. I despues e ora, ora nos a haña esun ofisial, ya, ami a haña ya un indikashon. Mi ta bisa, lo ta bèrdat? No, e no por ta bèrdat. Pa kuminsá den mep nos no tin e kultura di vota pa e lider. Nunka nos ta tin. Tempu di Betico Croes sí. Pero despues no mas. Nos ta tin e kultura, nos ta vota pa e kandidatonan. I nunka mi a aspirá tampoko pa kambia e kultura ei den mep, ke mi no konta riba dje. Pa di dos, mi ta bin di 3000 voto, bo no bisa mi ta bai te na 7000 tampoko. Mi ke men, nos tin kuatro aña den gobièrnu, tin hende ku no ta kontentu ku nos, na e momento nos a tuma desishon hopi duro den krisis. Pero ora ku esun ofisial mester yega mi ta kòrda mi kasá a wak su telefòn, ami a wak mi telefòn, el a bira wak mi, e di bo a wak e kos ei? Mi a bis'é sí. Anto mi ta kòrda el a el a lanta para mi tambe a lanta para el a bin brasá mi, anto mi di esaki sí ta un responsabilidat grandi. Dus no a drenta mi un. El a medio cambia plan e ori? No, no a drenta mi un ni un rato so van wow, ban celebra. No. Wow, esaki sí ta un responsabilidad grandi. Okay. Anto esei naturalmente a pone ku mi no por ta sinta akinan bisa bo elekshon di do di tres luna pasá tabata mi último. Mi no sa. Yeah. Mi no sa. Un kos mi sa, mi tin ku bai kongreso di mep. Okay. Pasobra ku nos tin ku ratifiká e liderazgo òf traspasá e liderazgo. Esei ta algo ku ta pendiente i e kongreso di mep ta disidí. I den e proseso einan ratifiká, tin kandidato ku por postulá nan mes Semper tambe? tin, semper tin. Dus e ta dependé di e momento ora nos kumsa prepará, semper ta bai tin manera un deadline ta wòrdu anunsiá tambe ku kandidatonan nobo Por postulá por nan mes. postulá nan mes. Asina tin tempu pa tur por profilá, si no ta fèr tampoko, si ta ta misonan konosé. Anto nos ta organisá debatenan manera nos a hasi e tempunan na 2021 pa presentá e vishon di kada un, bo ta weta e style di kada un i despues tin elekshon. Ah, mi mi no mi no ta kòrda e debate, no, mi ta te e dia ku. Nos tabata tres, nos tabata tres kandidato. Adi, Adi, Cal, Gil i ami. Anto nos a tene un debate na Kas di Kultura. Ah no, mi ta te, mi a busca mi pa canta na Western, mi ta corda. Sí, e dia ta di eleccion. Sí, sí, sí. E dia ta speech so nos a duna. Pero ta tin debate, nos a bai programanan di television hunto. Pa, pa, pa nos hendenan por, pa no, pasobra ta nos congreso tin cu vota pa nos, pa nan sinti e diferencianan ta. Dus Evelyn, na e pregunta di, di kico Evelyn Wever-Croes lo bai haci ora cu no ta minister president mas, mi ta kere mas e contesta. Dus cu toch bo ta desea di bai bek den mundo di abogacia. Mi deseo lo ta pa bai bek na mi carera y na mi famia. Um, bo sa sinti tin biaha ku hende ta lubidá? Tin biaha kon malo kos tabata? Kisas algun luna pasá? Sí, sí. Sí? Sí. Tin un par di hende ku ta kere ku nos ta normal, kos ta normal na Aruba, ku ku loke pasa pasa hopi hopi tempu pasá. I eigenlijk nos ta den dje ainda, no. Nos ta purba pa e ta mas light posibel pa tur hende, pero nos ta den e pandemia ainda. Ja. I tin hende bèrdat ta lubidá. Oké. Um, Ya, e pregunta aki, sí, ta hopi importante. Ki konseho bo lo kier duna un hende muhé ku tin ambishon pa drenta polítika? Esei ta unu. I kiko bo mes a yega di hasi ku bo ta kòrda pa empower un otro polítiko hende muhé? Mi ta kere un hende muher, si bo haya oportunidat, hasié. Hasié. Aruba mester di hende muher den politica. Mi, mi no ta, mi, mi ta hopi serio den esaki. Pasobra nos no por expect cu un gobierno y un parlamento di puro hende homber ta bay adresa e cosnan manera nos kier pa nan adresa, anto nos ta keda keha despues. Por favor, bo no ke drenta den politica, no keha tampoco. Pero bo kier sea parti di e solucion. Y nos mester di hende muher den politica. Ke ta facil? E no ta facil. Kiko den bida ta fácil? Nada den bida ta fácil. Claro, den política tin un poco mas cosnan menos bunita, insultonan cu bo tin cu soporta, ke cosnan ey, pero pa mi ta hopi honesto cu bo, ami a lanta den un famia politico, Betico Croes ta mi omo, Rudy Croes ta mi omo, mi tata tabata minister un par di biaha, no tabata den politica, pero e tabata vakminister. I mi a hura cu mi no ta drenta politica. Pasobra mi a weten kiko el a hasi ku mi famia. Sinembargo, ora mi a wòrdu puntrá, mi a disidí di hasié. Un di e motibunan ku a tardá mi pa tuma e desishon ta pasobra mi ta bisa, No, ami no ta weten, mi mes ta drenta, anto nan ta insultá mi, nan ta lastrá mi, tur bo bida privá, tur bo famianan. I mi a pasa den, e mi a pasa den. Pero e no, e no ta, e no tabata asina malu manera mi a kere ku tabata. Pakiko? Pasobra ami sa ku loke nan ta bisa no ta bèrdat. Anto mi sa ken mi ta. I hopi hende sa ken mi ta. I hopi hende sa ku esei no ta bèrdat. Anto esei ta ta lokual ku hasiel e mas fásil. Pero mi ta deseá realmente i kiko mi ta kier ku mi a hasi pa purba pa mas hende muher drenta polítika? Lógikamente aserká hende muhernan pidi nan drenta polítika, aserká mas hende muher pa trese nan mas serka di polítika, talves no komo polítiko pero pa yuda den e sírkulo profeshonal ku despues talves si nan tin e interes pa drenta polítika. Pero Loke mi ta kere ku mi a hasi, en todo kaso laga mi pone asina, mi ta spera ku esei ta mi legado, mi legacy, ta ku mi a demostrá ku hende muhernan por hasié i ku nos por hasié bon. Dus, Pero bo tin ku traha duro, pero den ki trabou bo no ta traha duro? Korekto. Tempu ku mi tabata traha na departamento di impuesto, tabata ta un mundo di hende hòmber. Bo mester a traha mas duro komo hende muhé. Un otro dia mi ta konta bo di anekdota nei ku mi tabata ta tempu ku mi a bin traha ku 22 aña, siendo hende muhé, mucha muhé, ku kantidat di kabayero di 50 kasi 60 aña. Anto kon nan tabata purba trata mi pasobra mi ta hende muhé. Pero mi no a laga esei bòder mi nunka. Dus mi ta kere nos komo hende muhé semper nos a pasa den kosnan. Esaki no ta diferente. Mi deseo lo ta pa mira mas hende muhé partisipá i sigui partisipá den den polítika, den nos parlamento, den nos gobièrnu. I den e e e arena polítiko aki mi ta imaginá tambe ku komo hende muhé bo a yega di eksperensiá otro koleganan femenino di otro partidonan, pero koleganan polítiko ku ta skohe pa no empoderá e kolega hende muhénan. Mi ta kere ku tin, mi a topa hendenan, hende muher politico den mi carera ku pa nan komportashon so kaba mi no ta kere nan ta inspira niun otro hende muher pa drenta politica. Dus nan ta boicoteando e chènsnan ku nos ta kreando pa atrae mas hende muher. Pero mi ta kere atrobe pa ta hasi esei tur kaminda. Mi haya hopi hende hòmber ku a sostené mi, pero ta tin algun hende hòmber ku a keda purba ku e stigma mas machista pa stroba hende muhernan desaroyá. Pero atrobe den bida bo ta topa hende den tur tur ramo, si ta trabou, tempu skol bo ta topa hende, den trabou bo ta topa hende, den famia, den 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 organisashonnan, bo ta topa piedra den bo kaminda. Pero ta importante pa bo realisá ke ta simplemente un piedra chikitu ku ta pone ku bo tin ku pasa rònt di dje òf bira un poko mas duru, pasobra loke tin despues ta exigí ku bo ta un poko mas duro p'e. Komo komo prome minister di di pais Aruba ta hopi hende kier papia ku e prome minister, hopi organisashon kier kombersá ku e prome minister. Sin embargo e prome minister tin ku ta informá tambe kontinuamente di tur loke ta pasando no solamente riba e isla pero tambe internashonalmente. Kon kon bo ta digest e of kon bo ta risibí e informashon kinan lokal i internashonalmente? Tin un team ku ta prepará esaki pa bo di loke ta pasando, dunando bo updates, no solamente di e situashon di covid, pero kosnan ku ta pasando tur dia riba e isla i internashonalmente. Kon bo ta keda up to date ku esaki? Kada un diferente teams, pero otro hende ta yuda mi ku esei. Aki na Aruba mi tin un ekipo ku ta yuda mi ku tur loke ta lokal. Ya mi no tin tempu pa skucha tur notisiero, mi no tin tempu pa lesa tur korant. Pero nos team ku nos tin di di public relations ta yuda mi ku disektá kiko ta e kosnan importante ku mi mester sa ku ta pasando i kosnan ku mi tin ku reakshoná riba nan. Nan ta yuda mi tambe ora ku tin ku reakshoná kon pa hasié etsetera. Entonces no kona ku mi ta tuma desishon mi so. I bo mester un ekipo pa yuda bo den esei. Pasobra bo kabes ta yen di tur otro kos, bo mester di hende profeshonal pa yuda bo. I pa loke ta esunnan internashonal tambe. Esei ta e departamentonan di gobièrnu mi ta usa mas tantu. Nos nos tin e departamento di relashon eksterior ku ta tene mi na altura di di desaroyonan importante ku mi mester ta na altura di nan, si ta Venezuela, si ta Merka. Si ta Hulanda, si ta Covid por ehempel, ta e beleidsteam di Covid. Bo sa asina kada un tin nan ròl i mi ta wòrdu informá regularmente. Ora di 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 a skohe òf di skohe e ekipo ku ta rondoná bo, obvio ta hendenan ku bo tin ku konfia mi ta imaginá, pero kiko ta e kriterianan ku bo ta usa? Dus ki tipo di skills bo ta buska, ki tipo di abilidat bo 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 ke mira den esnan ku ta ku ta rondoná bo komo ekipo? Bo sa komo un minister nos a kuminsá ku Ya pasá na 2017 nos a tuma e desishon ku un buró di un minister por tin un máksimo kantidat di hende ta traha ku bo. Anto den esei nos a kalkulá mas o ménos kuantu hende nos mester pa e supporting staff, dus e ondersteunende staff, bo ta papia di sekretaria, di esnan ku ta hasi trabou atministrativo, esnan ku ta yuda bo den seguridat, esnan ku ta hasi trabounan di bode, limpiesa, kesenan, ta un kantidat. Despues, loke ku mi mester i mi a buska ta un grupo di persona ku por yuda mi pa atendé públiko. Pasobra mi no tin e tempu ei, pero mi kier pa tur hende wòrdu atendí. Mi no por bisa ku mi ta yuda tur hende, pero atendí. Tur hende ku yega, nan ta puntra pa mi, nan tin un problema, nos tin hende ku ta sinta ku nan i wak kon por yuda nan, kon por yuda nan pa nan yega na e departamento konserní ku lo tin ku yuda nan. Nos mes no por hasiel na bestuurskantoor, pero bo por guia un hende pa e yega kaminda mester ta. Esei nan tambe tin un ekipo. Anto despues ei ora bo tin e ekipo tambe di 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 merkadeo, di public relations, ku ta hopi hopi importante pasobra nan tin ku filtra kiko tur ta going on i ku konsehonan kon pa trese e e e vishon di gobièrnu, e e maneho di gobièrnu trese esei dilanti. Tene kuenta kiko ta e partinan delikado i kon pa reakshoná riba nan. I ora bo tin e parti tambe di e konseheronan mes. Y consehero semper mi ta kier, apesar cu mi mes ta hurista, of por ta juist paso mi sa, paso mi mes ta hurista, mi semper ta kier suficiente hurista pa yuda mi lesa tur e documentonan, so ami no tin tempo. Y como hurista mi sa cu bo tin cu lesa bon, bo tin cu lesa hopi y mi ta kier bon huristanan, mi a busca bon huristanan pa yuda mi hopi bon. Y otro conseheronan tambe tal vez no hurista pero cu ta yuda riba cierto tereno. Manera cu e Ministerio di Infrastructura awor aki nan cu mi tin, mi mester di hendenan cu ta yuda mi riba e tereno ey tambe, cu no ta hurista, no ta hendenan cu ta cu ta financiero, pero mas mas tecnico, mas ingeniero, etcetera. Con abo lo inspira tur ambtenaar di pais Aruba pa provee e nivel di mas halto di servicio na nan clientenan cu ta e ciudadanonan di pais Aruba? Mi ta kere hopi den inspira door di accion. Dus door di haci bo mes. Door di mustra cu servicio ta importante. Door di trata hende cu respet. E miho manera den mi den mi den mi pensamento pa bo inspira otro hende ta atraves di bo propio accion. Pero claro, bo propio accion no ta yega na tur hende. Dus nos mester traha hopi riba riba ya mi ke bisa training pero eigenlijk no training mas tanto cursonan di concientisacion. Tin biaha tin ambtenaar cu pa motibonan por ta personal por ta pa motibonan di trabou ta ta pega bo sa nan ta pega anto den den caminda cu nan ta pega nan ta weta tur cos ta un problema claro di nan bo no ta bay no ta bay sali e ora di nan mes un un servicio optimal na na e cliente pero te hasta den e casonan ey bo mester por dun'e dus e atraves di e bureau integriteit cu nos a lanta un par di aña pasa. Nos ta bai hasi trainingnan aki awor ku covid ta bai permití atrobe. Hasi e trainingnan aki kaminda ku no solamente nos ta konsentrá riba e parti di kiko ta íntegro, kiko no ta íntegro, pero den aktitut di trabou. Pasobra tur esei un un kliente ku bin bati na bo porta anto e tin un problema, mi ke men e no e ta verwagt di nos, Aruba ta verwagt di nos, bo ta wòrdu pagá pa bo duna servisio. Anto esei ta lokual ku nos tin ku bai bai garantisá. Dus Cu training, inverti den training. Mi ta kere hopi den esey. Cuanto tempo mas Prome Minister di Aruba ta mira cu nos lo ta den e situacion di pandemia aki riba Aruba? Cuanto. Mi bisa bo sinceramente e ta dificil no pa duna un calculacion mirando cu mundo henter no tin contesta riba e pregunta ey door di diferente variante. Pero mi ta kere si cu aki nan Aruba nos I esei ta e deseo ku nos, ku mi tin pa nos desaroyá den siguiente simannan aki, lunanan aki, no, pa nos tin un sistema ku doesn't matter kiko pasa ku covid, ku sifranan subi òf e baha òf e subi e baha, nos por sigui ku nos bida. Pa nos no tin kada ratu sifra ta subi nos ta dal tur kos sera, sifra baha nos ta habri tur kos, sifra subi nos ta bolbe dal tur kos sera, e kos ei nos no por sigui kuné. I tin maneranan pa hasié. Un di nan ku ta hopi importante ta nos kapasidat di intensive care. Loke mi ta kere ku nos tin ku hasi ta biba ku e pensamentu ku e virus aki ta ei, ku e no ta bai, ku hendenan ta bai sigui bira malu i ku nos tin ku zòrg pa tur hende ku bira malu nos duna nan kuido. Awor aki nos no tin sufisiente kapasidat i p'esei, por ehèmpel, dia 21 di ougùstus nos mester a dal tur kos sera den pániko paso hospital a trèk na e a bati na e bèl di alarma. I bo no kier, pasobra nos no kier aki na Aruba yega na e situashon ku un dòkter di intensive care tin un kama so di intensive care ainda, pasobra tin djes dos normalmente, ban pone djesun ta yen ku tur sort di pashènt, un tin habrí, anto un djasabra anochi ta pasa un aksidente, anto tin tres pashènt pa bai riba e un kama ei. Anto e dòkter ta disidí kua ta bai einan i kua ta e otro dosnan ku no ta bai einan, konsekuentemente ku por fayesé. Mi no kier nunka pa nos pone nos dòkternan den situashon einan. Anto pa bo evitá esei bo tin ku amplia kapasidat di intensive care. Ku nos ta trahando riba e plannan ei, klaro bo tin ku invertí den training. Un kos ku nos hasi un dos tres, no? Bo mester train bo hendenan, pasobra no ta ekipo ku kama so bo mester, bo mester personal pa intensive care. Una bes bo tinele, E hospital tin un sistema ke ta yam'é harmonica, ke men ora ku tin ocho hende so den intensive care, nan ta djesdos. Pero si ya tur djesdos ta yen, e tin un harmonica system ke ta habri, anto e extra kamanan ta bin available. Kon nan ta hasié? Algun kamber ku normal ta kamber normal, nan ta pone ekipo just in case e kamber ei por bira un intensive care room, nomas bo mester zorg pa bo tin e personal, pasobra ta un otro tipo di personal bo mester. Si una bes nos yega na e punto ei ku nos kapasidat ta amplia, anto e ora nos ta mas resiliente. Sifranan ta subi, Kosnan ta keda habrí. Klaro, tur hende mester kuida. Wak, esei ta e kos di e pandemia aki. Tur hende mester kuida. Esun ku no kuida por haña den problema. Talves tin hende kuida hopi bon i tòg nan ta hañ'é. Pero loke mi lo deseá di mira den e tempu nos dilanti ta ku nos ekonomia i nos livelihood, nos sistema di biba, no ta wòrdu afektá kada biaha. Ku e ta yega lo mas serka posibel na loke e tabata kisas Un poko, promé un ku poko mar. stabilidat. Ya. Talves tin kosnan ku nunka lo bin bèk, Ya. por ta, pero stabilidat. Ya. No ku nos kada un tuma ainda ta wak kiko sifranan ta manera kos e paisnan ku awa ta yobe hopi ku tur dia nan ta weita Sí. si awa ta yobe tin un salgu Sí. paraplü. Eh, no, mi kier un poko mas stabilidat. Pasobra esei so ta bai pone Aruba rekuperá fuertemente. Ok. E preguntanan mas serio y y mas pisá mas haci nan. Mi ta mi ta hopi contento cu bo a logra di pasa riba nan. Nos ta yegando cerca eigenlijk di e preguntanan cu mi a menciona na Prome Minister cu ta bay bira 20, 21 fast questions. Algun pregunta mas light. Famia Cruz ta conoci cu e tin habilidad artistico y creativo den su benanan. Ki habilidad artistico Evelyn Wever tin? No ta hari. Of habilidad Un creativo. tempo mi tata haci joke cu mi primonan cu nan a bin cu talento di musica, ami a bin cu talento di studia. Ok. No, bo sa, mi no ta gaña bo. Mi mama tawata manda mi les di piano, mi tata gusta, pero piano no tata gusta mi. Mi ta daba un ehèmpel, mi tabata haya lès e tempu esei ka Roda huntu ku, Wow. aha, huntu ku Johnny Roda Scarbay. Frigerio, ok. Aha, ami ku Johnny Scarbay tabata haya lès pareu. I wak Johnny, i ami mester bai kas i siña leer na, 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 i Johnny ta yega, bo sa? I ami mester a bai train i train i train, e no ta pa mi, e no ta pa mi. Claro, mi ta contento cu m'a siña, mi tin hopi canti cu mi sa awor fo'i cabes con pa toca riba piano, pero mi no ta considera mi mes cu esei ta un talento, m'a siñ'e. Dus si un dia nos ta bani un piano, anto mi pidi bo toca algo, whatever, bo lo por. Bo laga mi por toca a, mi men, no, no manera bo, bosonan, no, pero mi tin un par di cos cu mi por toca, No, si. manera nos lo ta manera canta, pasobra mi ta wak bo ta canta si, den, Mi ta den. canta den koor, pero atrobe bo no por, mi por bisa cu mi ta un cantante, bo mes ta conta bay den koor, un ta complementa otro. Correcto. I mi tin ami ta kanta alt. Dus mi por invitá bo riba un escenario manera mi ta invitá Xiomara pa bo kanta un No, duo. pasobra Xiomara ta kanta duo ku bo. Ami ta kanta alt. Laat mi ripití, mi ta kanta alt. Alt ta e tweede stem, unda bera? Pero esei tambe, pa mi por kanta, mi tin ku siñ'é. Bo sa, e ta, mi ta lesa note, mi ta lesa, dos ku dor ku mi toka piano na mucha, ke men, mi ta lesa note, mi ta, mi ta weta unda mi tin ku bai, ki ora bo ta bai haltu, ki ora bo ta bai bou, pero mi tin ku siñ'é. Mi tin ku siñ'é, ègt. Liña pa liña. I e les den kor ku nos ta, mi tabata bai pasobra awor mi no tin tempu. Mi mama tabata dirigent, anto e tabata duna nos cassette recorder. Anto riba e cassette recorder bo tin dus full loke bo tin ku siña. Anto asina mi tabata sinta dilanti mi radio ku mi map, pone e cassette recorder, laga e toka un rato, rewind, bole toka. Anto asina siña. Esei no ta talento, esei ta gewoon siña. Pero e e e e Exposicion aki na arte, na musica, e ta, e ta tin un impacto riba bo in a way. Definitivamente, mi no por imagina mi ta biba sin ta goza di e talento di mi famia. Ok. Mi ke men, mi, mi, di chikito nos a lanta den dje, dus mi ta parti di dje. Dus musica ta algo hopi importante pa bo Hopi, tambe. hopi importante. Pero bo no ta wak ami ta koy un cuarta cu sa toca mane mi tata por haci of mi ruman por a haci. Of Hildort. Ah, bo tata por toca? Si. Mi, nan ta, nan ta hendenan cu por ta sinta, ta den un conversacion serio cu bo, el a haya un guitara lo cu sa toca. Of un cuarta cu sa toca. Ok. Mi mama ta cay sinta na un piano y ta toca bay off. Ami no tin esey. Alright. Ok, awor nos ta bay pa e preguntanan. Nan ta, den e caso aki 21 fast questions. Ke mi tin contesta cortico? Si ta posibel, si. Ok, e prome. Pa cuanto tempo bo a studia medicina? Seis luna. Esey ta Luisa, no? Kisas, kisas esey bo por duna un stik explicacion si bo kier. Ora Pasobra tur ku. hende lo ta manera, What? Sí. El a studia medicina? Sí. Ora ku mi tabata bai, mi a bai vwo, mi a kaba, eigenlijk mi a kumsa eerste klas ku sinku aña, kos ku no tabata por e tempu ei. Ok. Ta kòrda juffrouw Gloria, Gloria Cruz ku a fayesé, e tabata mi juffrouw den eerste, anto mi a kumsa ku sinku aña. Anto asina eigenlijk semper a bai hopi bon na skol, di trempan, nunka mi a keda sinta. Dus mi a kaba mi vwo ku diesshete aña i ta dòkter mi ker a bira. Luisa, mi prima, tambe. Nos dos a kaba skol huntu. Anto nèt e tempu ei, Costa Rica ku Aruba a yega na un palabrashon ku nan ta habri kupo pa Aruba. Anto nos dos tabata por a bai e tèst, e toets. Nos a bai, nos a skor hopi bon. Anto e ora nos bai studia na Costa Rica na CVBO. Nos a bai biba den casi un klooster e tempo einanan. Einan nos mayornan a laga nos. E studio tabata bai bon, e studio no tabata moeilijk. E unico dificil of mas dificil tabata pa adapta na español, pero e no tabata moeilijk. Pero mi no por a keda, mi tabatin hopi hopi heimwee. Nos a trobe djeshete aña mi tabata tin. I mi a wanta e seis luna, mi a bin Aruba ku vakansi na december. Ainda mi a bai bek na januari, pero mi tata comete, mi mama ku mi tata comete eror di e tempo einana tabata masha in pa hende bai pasa vakansi ku Maduro Travel na Costa Rica pa dos siman. Anto e ticket pa mi a bai bek na januari, nan no a kumpra un ticket di bai januari bin bek na juli. Nan a kumpra un ticket di Maduro Travel, esei ta mas barata. I mi lo no bin bek, mi ta pèrdè, mi ta kumpra un otro mas barata. Pero no, mi a disidi bin bek. Mi señora m'a subi avion, m'a yama mi ta, m'a yama cas un dia prome. Mi di ku nan, mi ta bin Aruba bek, mi no ta keda e lugar aki nan. Anto e ora ei mi tata bisa mi ku bo ta bin i bo ta hasi, bo ta bai studia ley. M'a bisa tende ki mi ta bin hasi kiko ku ta, pero mi ta bin. Pero prome mi no ta kier tende di ley, ta dokter mi ke bira. Pero na e momento mi ta wòri muchu kiko mi ta hasi. I m'a yega un djadumingu, djaluna mi tata sinta aki nan na universidat a studia ley. Wow. Esaki ta algo ku hopi di nos no tabata sa. Ku Evelyn a studia Bo sa, sa hasi seis luna medisina. E tempo enanan e ta wordo konsiderá komo un frakaso, no? Sí, mi I por unda tur imaginá. ora bo ta papia di bo Sí, frakasonan, e mi no por ta ta imaginá. fásil. E no ta ta fásil. Tur hende ta wak bo manera abo frakasá. Bo, bo sa? Times have changed. Sí, sí, hopi. Mi a zòrg tambe pa mi, mi yunan no a pasa den mesun Ja. eksperensia einan. Ok. Pero sí, seis luna Costa Rica. Ki ora Evelyn Wever-Croes su dia ta kuminsá? E ta kuminsá bani seis ora i mainta. Ok. Kon bo tabata tempu di skol? Shy, outgoing? Hopi shy. Henter mi bida mi tabata hopi, hopi shy. Sí? Sí, definitivamente. Ta politica a kambia mi. Kiko ta e mihó kos ku bo por a saka for di e pandemia aki, mirando e for di e perspektiva ku no ta tur ora tin ku keda wak e kosnan negativo solamente? E resiliencia di e hendenan. Resiliencia di e hendenan, di di nos hendenan ki nan na Aruba, di Aruba. E amor ku nos tin pa Aruba i e deseo pa nos hiba nos pais padilanti. Ok. Kiko ta inspirá bo pa bai trabou ariba e dianan ku bo sa ku lo bai tin demostrashon? E demostrashon. Sí? E demostrashon, sí. Ok. Paso e ta importante pa bo skucha. E ta importante pa bo duna tur hende nan ròl i asta demostrantenan tin un ròl. Tin biaha pa nan propio achterban, manera sindikatonan por ehèmpel. I tin biaha bo tin ku yega na e punto di un demostrashon pa bo haña un omkeer, un turnaround i pa bai bèk na mesa. Ok. Kiko bo ta hasi durante bo dia òf oranan liber? Dianan liber? Oranan liber? Zeker men ku kasi no tin. No, kasi no tin. Mi tin ku admití ku djadumingu pa mi mi ta puru ba tuma hopi ora blokeá di trabou. Pasobra djadumingu mi ta dediká na mi mayornan. Nos mi ta bai pariba na mi mayornan, nos ta pasa dia huntu, nos ta kome. Esei, esei mi por bisa ta un par di ora, claro, telefon ta ei, ke kone, pero esei ta un par di ora ku pa mi ta sagrado. Sagrado, ok. Sagrado. Si bo tin dos email, 2000 email den bo inbox, kon bo ta filter e treshennan pa respondé? Honor a la verdad. Honor a la Awor aki verdad. nan, Nan ta mas ku 2000? Mi, mi ta give up. Ok. Mi ta give up, mi ta kumsa mañana di nobo. I mi ta spera ku esunnan ku ta urgente ta bin bèk. Mi sekretaria tambe ta wak nan, klaro. Ok, ok. Lógikamente tin un hende ta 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 weita. I leu leu e ta pone nan tambe den e e e map di post. Pero mi mi no por mi no por catch up ku mi email. Nan ta muchu muchu hopi. Mi tin un achterstand den mi email. Ok. Ki talento bo ta poseé? E no mester ta un talento artístiko so, pero ki talento bo ta poseé ku ningun hende sa di dje? Ki talento mi ta posee? Difícil, bo sa? Sí. Sí. Pa mi ta honesto, nunca mi tabata sa cu mi ta un hende cu tanto pasenshi, tanto, tanto tranquilidad. E no ta, en esena no ta talento, sí. E ta un no, habilidad. Na ta, na ta atributo, no? Sí. Mi no tabata sa cu mi, mi Ok. no, mi wak bek, mi no verwacht di mi mes cu lo mi a pasa den e periodo asina difícil cu tanto tranquilidad. Ja. Bo ever yega di sali riba kaya sin cu ningun hende reconoce bo? Por laga, sí. Prome cu mi ta drenta politica hende ta conoce mi. No, pero durante politica. Durante cu bo ta den politica. Mi sa, tin bia mi ta sali te hasta cu mi mondkapje cu un pechi bisti kere cu niun hende ta reconoce bo, nan ta reconoce bo, sí, sí, sí. Como, como prome minister, o sea, como politico of ja, prome minister, um, Bo a ever experiencia sali riba caya sin cu un hende a pidi bo algo? Si, si, mi por gaña. Unda tur ora cu bo bo sali hende ta ta pidi bo cos. No, no. E ta e ta val reuze mee. Mi no ta sali hopi riba caya si, mi ta admiti. Mi no por bay supermarket. So si no na cas ta problema so nos tin, bo no ta keda cla. Dus mi casá ta haci mi e gran gran fabor di nos henter famia cu e ta atende cu supermercado, cu bay cumpra cos. Mi yunan ta grandi, nan ta yuda mi robesé un crema, un whatever, bo mesa. Pero ora cu mi bay riba caya, no, no ta tur ora hende ta bin pidi bo cos, no. Ok. Ki bo ta come durante ora di trabou cu bo no por bay cas? Mi ta come poco fruta, of si no mi ta busca algo, algo, mi busca un fast food. Si? Ok. Si. Algo, algo cu bo ta echt gusta? No, mi no ta gaña bo cu echt gusta. Mi no, mi no ta un hende cu ta tin tempo pa enjoy comemento. Ta zona tristo, no? E ta zona hopi depressed. No, e no ta zona asina erg, pero e ta un dje placernan di bida. I mean. Mi ta gusta bai come ora mi tin tempo pa tuma tempo pa enjoy cuminda, enjoy e ambiance y e compania. Pero echt un come, esaki mi tin hopi gana di come, no. Ok, poco dia ey bo a haci un buelo pa New York. Esaki ta un poco ami ta wonder, maybe it's a stupid question. Durante un buelo di avion, bo ta drumi? No. No? No. Ora bo ta Te hasta e ora bo ta traha? No, mi tin ku traha, mi tin ku prepará. Te ora mi ta chance pa prepará. Wow. Mi ta tin nuebe reunion, no? Tras di otro. Mi ta ta wak, ta mi no ta haya hectic. chance at all pa prepará promé ku mi bai. Dus mi a haya e dossier literalmente cinco minuut promé ku e avion a lanta. Ma e digital kila drenta den mi iPad. Ok. Ke mi e cinco oranan, mi a tuma tempo pa mi lesa nan, paso ora bo bai e reunionnan ei, tin reunion, ta mi tin ku papia, mi tin ku presentá e kaso di Aruba, mi tin ku defendé Aruba, mi tin ku hasi petishonnan i bon bo bai lesa den e momento, bon e kos Se prepará. Si, si. Ok. Bo tin miedo di spiritu? No. Ok. No. A yega di pasa ku un hende a yega di pone bo yora di rabia? Sí. E por ta djis un sí of un no, bo no mester Sí. splika. Sí? Sí. I den politica? Tanten ku bo ta den politica? Sí. No ku mi ta ra, mi ta yora den den publico ku tur hende por wak, pero sí, sí. Ok. Tin hende ta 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 hasi hopi gemeen. Hopi gemeen. Mi por pensa erinan, mi por bai bek den tempo. Hopi Ok. gemeen i i kosnan ku ta hopi hopi unfair i ku bo ta haña un rabia, un frustrashon ku bo no por ekspresá bo mes na un forma, sí. Ok. Awor imaginá ku bo ta kanando den un mondi, den Arikok, anto bo ta kanando ku un persona di bo eskohensia. Anto bo ta kai sinta riba un banki ku e persona aki. Ken di e persona aki lo ta muy probablemente? Uf, e prome hende ku drenta mi kabes, sorry p'esei, ta Xiomara. Serio? Sí, sí. Ni Kenneth, imaginá bo. Pasobra mi no ta weta mi ami ku Kenneth mi kasá. Mi sa. Mi no ta imaginá mi ku ami ku Kenneth bai kana den parke Arikok. Pero mi ta, e ta parse mi algo ku ami ku Xiomara ta bisa, mi ta tende kaba ta bisa, if, ban, ban kana den parke Arikok. Ok. E ta algo ku a yega pasa? Nunka ainda. Den parke Arikok no, pero nos yega di hasi hopi bia ku nos ta bisa, bo sa e kos ki ta branda un poko di mas, e preshon ta un poko halto, Let's ban take a break. nos a bai un spa, òf nos a bai aki, òf nos a bai aya, bai un lamá, nos a bai ref, si, si, bo bo tin ku hasié. Ok. Mi tin hopi sosten na dje, mi ta kontento, atrobe tur kos den bida ta pasa pa un motibu. Nos a drenta den politica hunto den mesun aña, nos no tabata conoce otro at all. Mi no ta kere nos tin karakternan tampoco mesun cos cu bo ta bisa nos ta boezem vriendinnen of algo asina prome cu nos a drenta politica, pero Xiomara ta un sosten hopi grandi. Ok. Si dokter bisa bo cu bo tin binticuatro ora pa biba, ki bo lo haci cu e binticuatro oranan aki? Ta dedique na mi famia. Ok. Ki kuminda bo yunan gusta pa bo kushiná na kas? Spaghetti ku karni mulá. Sí? Sí, masha fásil. Nice! Sí. Hopi simpel, fásil. Sí, Ah, sí, ok, sí. mi kere ku lo ta un plato masha difísil No, mi ta kere, i. no, no, nan ta gusta platonan, ami no ta kushiná plato difísil. Pasobra esei lo bira e próksimo pregunta tambe. Ah, ken ta, ken ta e best cook? Abo òf Kenneth? Na kas, Aha. Kenneth nos ta cook. Oh! No, e poko bianan ku nos ta cook, ami ta cook. Kenneth ta prepará desayuno, e por prepará un sandwich, pero si ta di kushiná, si ta un curry chicken, si ta un lasaña, kual tambe mi famia ta gusta. Ok. E spaghetti ku karni mulá, bami ku saté, esei nan ta kono ku ami ta hasi. Alright. Kiko ta e konseho ku bo lo duna na e Evelyn di binti aña, si bo por a top'é? No tin miedu. Tur kos ta kom goed. Djis sigui. Ok. E tempo einan mi tabata asina y mi ta wete hopi den muchanan yong. Kada desishon ta tuma asina tantu tempu promé ku bo tum'é paso what if i what if i what if kiko ta bai pasa. Djis hasié. Djis hasi loke bo kurason ta bisa bo hasi, het komt goed. Si bo por a bai bek na 2009 i konsehá e Evelyn Cruz di e tempu ei promé ku el a drenta polítika, bo lo konseh'é pa hasié òf bo lo deskonseh'é pa hasié? No, mi ta kere lo mi a bisa mesun kos, hasié. Do it. Ok. Sakrifisionan ta grandi, sí. Ok. Sakrifisionan ta grandi. Pero mi ta kere lo mi a hasié alei anyway, sabiendo kiko sakrifisionan ta. Alright. Well, esei ta e preguntanan ku nos a prepará. Mi kier gradisí bo inmensamente, Evelyn. Tabata ègt un plaser di por a kombersá ku bo. I i tòg wèl promé ku nos klausurá mi kier a mi kier a duna bo e oportunidat pa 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 duna tur esnan ku ta mirando òf manda un mensahe speshal pa nan, spesialmente den e den e tempunan aki. Danki pa e oportunidat, danki pa e invitashon. Mi ta kere na tur esnan ku ta ku ta mirando, Aruba ta pasando den momentonan di hopi hopi reto, hopi desafio. Sin embargo, mi ta kere nos a demostr'é kaba den aña i mei, tra'i lomba, pero sigur e tempu nos dilanti ban keda enfoká riba lokual ku realmente ta importante. Famia, trabou ku bo ta hasi, si ta deporte, si ta arte, ban keda enfoká riba e kosnan positivo. Nos na Aruba nos a pasa den retonan hopi grandi kaba den pasado. Aruba komo pueblo a pasa den kosnan grandi. Nos a logra pasobra nos a uni. I nos a uni den e amor pa Aruba. I tin biaha mi ta kombersá ku koleganan di Kòrsou, di Sint Maarten, di otro paisnan i sinseramente loke ta distinguí nos hopi ta e amor grandi ku nos tin pa Aruba. E e orguyo grandi ku nos tin pa nos pais i esei ta lokual ta bai pone nos surpasá tur loke tin nos dilanti. I mi ta spera ku nos por logra esei nos dilanti tambe. Ohalá ku si. Hopi danki un bia mas. Hopi forsa, hopi éksito, hopi iluminashon, hopi bendishon, hopi kreatividat pa kontinuamente e mihó desishonnan por wòrdu tumá. Mi ta sigur ku ku awor mi tin un perspektiva hopi mas amplio di ora ku mi opservá Prome Minister kombersando, dunando su konferensianan òf mirando ku ta momento pa tuma desishon, mi tin un idea ta Kiko ta pasa den su mente? Kiko ta e, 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 e strategia of e ángulonan ku e ta tuma pa tuma e desishonnan aki? Dus un biaha mas hopi forsa i hopi, hopi danki pa aseptá e invitashon aki. Danki na abo. Danki. Na abo ku ta mirando, hopi danki pa ta tabata den sintonia di Na Kas ku Edjean, un programa ku manera mi a bisa bo na prinsipio nos ta hasié live for di for di nos hogar, dus bo wak eigenlijk Mustache bin se kaminda wori. Ta pasobra awor e ke atencion tambe. Pero hopi hopi danki pa e rato aki, danki pa e comentarionan, danki pa e mensahenan. Y nos ta spera cu e programa di awe tambe por a inspira bo, por a motiva bo y por a sinti, pone bo sinti empodera y eleva cu cosnan lo bay mehora y cu cu optimismo, cu positivismo nos lo bay experiencia hopi mas bonanza pa e pais aki. Hopi danki, nos ta topa otro siman djaluna shetor pa un otro Na Cas cu Edjean. No lubida mañan Ban Papia Cultura, Shetor, riba e pagina di Go Cultura Foundation. Mañan Amy cu Thais ta combersa cu Minister di Cultura saliente di Colombia, señor Felipe Buitrago, cu ta duna hopi mas informacion tocante desaroyo di industrianan cultural y creativo na Colombia y kico esaki por significa pa Aruba tambe. Feliz anochi tur cos bon. Danki. Yves hopi.